Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bumrad, Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. At law kita karon sa Huwebes, Nobyembre 20, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 35 días na lang kagapaskwa na. Inimula gani mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover, nagpamati ka mo karon sa aton sining pagpangalagan. Yari na madalagkuhan kag mga nagapauna nga mga headlines sa balita lokal. 360-degree stage sa Ibida sa Iloilo Dinagyang Food Festival 2026. Monsignor Oso pa-double check kay 3rd District Congressman Lawrence Noy Defensor ang iya mga proyekto sa Tercer Distrito. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Mansaya Creek ginpadulungan sang Department of Public Works and Highways kag ginpaluparan sang drone para sa excavation. Mga purong barangay nagahulat sang miura. Samtang sa aton sininga ipabombo mo segment, away pamilya rason sang pagpapader sa ginaliga right of way sang nagpabombo sa barangay Pagsangaan Pavia Iloilo. Kag District Engineer Roy Pakanan ginabalik sa kay City Councilor Rex Zarabia ang punto nga before siya kuno nga magpanghusisa sang mga dokumento may kantanan sa mga way na kumplito nga flood control project. Check yaron anay sang city government kuno ang mga wala man matapos-tapos nga mga proyekto kag pila ka mga issue na nungod sa mga overprice ini iyang proyekto sang syudad. Muni madalkuar mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Samtang sa mga mainit kagadalagkuan naman nga mga balita nasyonal, ano na ang latest karon nga nagakalinabo sa palibot sa pungsod Pilipinas aton man sininga hibaloon, aton sininga pasiplatan diri man sa aton siniyang pangalagan. Ista sa aton sining karon nga mga kauturan standby diri man sa aton sininga palayag no sa aton sining karon nga mga kabombo. Istoryahan ta sa mga nagapaunang mga balita nasyonal. Si former Representative Zaldico may red notice na. No, ginkumpirmar kagapon sang Office of the Ombudsman nga mayara na sang red notice sa banwa, no, nga ginapangayo diri ang gobyerno naton sa kay batok sa kay former Representative Zaldico sa Interpol agod nga makabalik ini siya sa pungsod na Pilipinas. Ay nagapati diri ang ombudsman nga muning pamaagi agod nga madakpan kuno madakop si Ko kasunod sa pag-file sa kaso nga malversation sadtong Martes kadlaw, malversation of public funds and anti-graft corrupt practices act sa Sandigan Bayan. Kung wala lang nagkanta si Zaldico, why gini siya tani makasuhan kag why madagdagan ka red notice nimo? Anyway, ang detalye sini panumbalikan naton sa maraming pagpalayag sa bumuanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea
nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function. Ang Ito pila lamang ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bumbo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-20 sa buwan ng Nobyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown na 35 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga malalaking balita, si Alice Go hinatulang guilty habang buhay siyang makukulong dahil sa kasong qualified trafficking. Si Ombudsman Remulla naman muling inilutang ang posibilidad na maisilbi ang warrant of arrest na inisyo ng International Criminal Court laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Si Pangulong Marcos nagpahiwatig naman na posibleng meron pang rigodon na mangyayari sa kanyang gabinete. Si Senator Pangilinan at Estrada naman nagdebate sa plenaryo ng Senado ukol sa kapangyarihan ng Impeachment Court at Supreme Court. Abangan sa ating provincial report mamaya ang search at retrieval operations sa probinsya ng Cebu, lalo pang nilawakan habang patuloy na pinaghahanap ang 44 na taong nawawala. Abangan din mamaya sa ating international news ang Israel humiling na ma-disqualify ang punong piskal at ipawalang bisa ang arrest warrants ayon yan sa International Criminal Court. At sa sports, balitang Miami Heat pinadapang Golden State Warriors sa gitna ng hindi paglalaro nitong sina Stephen Curry at Jimmy Butler. At live nationwide via satellite, darito hong detalye ng ating mga balita. Inatulan ng guilty si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Go ng Pasig Regional Trial Court Branch 167 kaugnay sa kasong qualified trafficking in persons. Ang hatol ay may kinalaman sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa bahagi ng Bamban kung saan daan-daang mga gawa ang nailigtas sa isang raid. Ipinapataw ng korte ang parusang reclusion perpetua na katumbas ang habang buhay na pagkakakulong. Si Go ay naging sentro ng kontrobersiya matapos lumabas sa mga alegasyon ng kanyang kaugnayan sa mga Chinese national at sa ilang mga operasyon ng illegal Philippine Offshore Gaming Operator Hub. Bukod sa trafficking, naging usapin din ang kanyang pagkakilanlan at citizenship, lalo na at nagpasighi sa interes ng publiko. Sa desisyon ng korte ay tinuturing na makasaysayan laban sa isang lokal na opisyal na sangkot sa patong-patong na krimen. Itinuturing din ito na tagumpay para sa mga biktima ng human trafficking at magsisilbing babala sa mga opisyal na maaring masangkot sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala, hahawakan naman ng 3 divisyon ng Sandigan Bayan ang unang batch ng mga kasong may kaugnayan sa anomalyang bumabalot sa mga flood control project. Kung babalikan, kabilang sina dating Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, ilang opisyal ng Department of Public Works in the Highways Region 4B at mga miyembro ng Board of Directors ng SunWest Corporation sa mga sinampahan ng Office of the Ombudsman ng patong-patong na kaso tulad ng graft at malversation. Ang isang graft case na kinasasangkutan ni Nako at iba pang respondents na may case number 25-0039 ay mapupunta sa 5th Division. Ang naturang korte ay pinangungunahan ni Associate Justice Zaldi Trespeses. Isa ring hiwalay na kaso na graft ang napunta sa 7th Division na pinamumunuan ni Associate Justice Lorife Laca Pahimna. Ang kasong malversation case naman laban sa dating kongresista at iba pang akusado ay itatalaga sa 6th Division na pinamumunuan ni Associate Justice Sarah Jane Fernandez. Nobyembre 18 nga mga kabombo ng ihain ng ombudsman ang mga naturang kaso sa anti-graft court kasunod ng 2 buwang pagsisiyasat, paghahanap ng ebidensya at paglikom sa lahat ng mga testimonya ng mga witness. Ang mga akusado naman ay nahaharap sa mga kasong paglabag sa Article 217 in relation to Article 171 of the Revised Penal Code o malversation of public funds sa pamamagitan ng falsification of public documents, Section 3 of the Anti-Graft and Corruption Practices Act o itong Republic Act number 30
Si Representative Ko ay nahaharap din sa hiwalay na graft charge dahil sa umunoy unwarranted financial or pecuniary benefits o pagtanggap at pakikinabang sa ilang mga maanomaliang proyekto na pinunduhan ng malalaking halaga. Update ho tayo mga hombo sa iba pang mga usapin mula ho dyan sa may Office of the Ombudsman. Ito hong posibilidad na maisilbi itong warrant of arrest na inisyu o inilabas ng International Criminal Court laban daw kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Abangan daw, sabi ho ni Ombudsman Remulla, abang hindi na rin po ikinagulat ng opisyal yung naging motion ng desisyon ng Supreme Court doon sa motion ni na Senator Bato de la Rosa at si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para ho ilabas sana yung kopya ng warrant of arrest na nagmula sa International Criminal Court. May report dyan si Bombong Gran Hilario. Itinuring lamang ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na hindi actionable ang patungkol sa motion inihain ni na Senador Bato de la Rosa at former President Rodrigo Roa Duterte ukol sa umunoy inilabas na arrest warrant ng International Criminal Court. Ito ang naging reaksyon ng Ombudsman matapos ibasura ng katas-tasang hukuman ang very urgent motion ng mga complainant kaugnay sa naturang issue. Naniniwala kasi si Ombudsman Remulla na hindi ito kayang aksyonan lalo pat get niya ang kopya ng warrant ay sikreto o pribado lamang. Kung kaya't anyay, abangan na lamang raw ang susunod na posibleng mangyari patungkol sa umunoy inisyong warrant of arrest ng International Tribunal labatas. Dagdag na naturang opisyal na dadaan ito sa proseso kung kaya't kinakailangan ng pasensya sa paghihintay. Ilabas niyo raw yung warrant of arrest sa kanya. Hindi naman talaga actionable yun eh. Abangan. Abangan. Diba? Be patient. Everything is a process. Magugunita sa naganap na anbang session ng Korte Suprema ay ibinasura nito ang motion isinumite ni na Senador Bato de la Rosa at former President Duterte kaugnay sa umunoy arrest warrant inisyu ng International Criminal Court. Hiling kasi nila na atasan ng Korte si Ombudsman Remulla na ilabas o ipakita nito ang kopya ng arrest warrant mula sa naturang International Tribunal. Ngunit ang naturang motion ay na-deny o ibinasura lamang ng katas-tasang hukuman kasabay ng kawalan pa rin ito ng aksyon ukol sa naunang petisyon kung may kwestiyon sa pakikipagtulungan ng gobyerno sa naturang korte. Kaugnay nito, ipinaliwanag naman ni Ombudsman Remulla ang magiging proseso sa oras na ipatupad ang implementasyon ng arrest warrant. Bagamat aminado siyang sikreto o pribado ang kopya ng naturang dokumento, aliwanag niya may mga rason naman siya kung bakit niya ito isinuwalat. Hindi, ano yan, transmitter lang naman yan ng warrant with a concomitant request na kasama to arrest. It can be through the PCTC, it can be an email to the DOJ, it can be an email to the DFA. Yan, any of those we were choosing. Kaya lang, nagkataon lang, nakita ko yung kopya ng warrant. Kaya, alam ko. Nakalagay nga doon, secret eh. This is a secret, parang resolution eh. Kasi, ayaw talaga nila ma-alarm. Pero I had my own reasons eh. Kaya sabi ko nga sa inyo, ay scoop ko yun eh. Diba? I've been doing radio for 20 years. Maalala na nitong nakaraan ay ibinunyag ni Ombudsman na mayroon ng inisyu ang International Tribunal na arrest warrant laban kay Senador Bato de la Rosa. Ngunit inamin ng Ombudsman Remulla na ang hawak na kopya ay hindi pa opisyal na dokumento ng warrant ipinadala ng naturang korte. Kaugnay niya na ating balikan ang pahayag ni Ombudsman Remulla. Kung tatanungin niyo ako kung meron warrant, meron. Nasa telepono ko. I have a copy. Pero hindi pa yan, hindi siya official copy. Kaya basta alam ko meron. Confirmed yan. Nasa telepono ko yung warrant. Pero hindi yan official copy eh. Dadaan niya sa proper channels para ma-implement yan. Nag-uulat mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news information. Basta Radio Bombo!
Ipinagpaliban naman ng Independent Commission for Infrastructure ang pagsampa ng referrals laban sa 3 kasalukuyan o dating senador na umunoy sangkot sa anomalya sa flood control projects. Ayon yan kay Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes Jr. Ayon kay Reyes, kailangan nilang muling suriin ang kaso matapos magsumiti si former Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo ng supplemental affidavit na nagsasangkot umano ng mga maraming individual kabilang si former Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan bilang tumanggap umano ng kickbacks. Nauna nang inamin ni Bernardo na tumulong siya sa pag-aayos ng kickbacks para sa ilang political figures kabilang sina Senator Jinggoy Estrada at Mark Villar, Education Secretary Sonny Angara, dating Senator Grace Poe, dating Caloocan Representative Mitch Kahayon Uy, San Jose del Monte Mayor Rida Robes at dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral. Matatandaang dati nang irekomenda ng nasabing komisyon na sampahan ng kaso sina Estrada at Senator Joel Villanueva. Samantala, tinanggap naman ni Reyes ang paghahain ng ombudsman ng malversation at graft cases laban sa dating kongresistang si Zaldico at ilang Department of Public Works and Highways Region 4B officials at mga opisyal ng SunWest Corporation habang hakbang na tinawag niyang hard-earned victory at patunay na gumagana ang batas at due process. Sa karagdagang pang balita, ibinunyag ni Batangas Representative Leandro Leviste na may ebidensyang nagpapakitang na pre-order umano ni CWS Party List Representative Edwin Gardiola ang mahigit 20 billion pesos sa Department of Public Works and Highways contracts bago pa maaprubahan ang 2025 budget. Ipinakita ni Leviste ang listahan galing sa opisina ni former Public Works and Highways Undersecretary Kathy Cabral noong August 30, 2024 kung saan nakagrupo ang mga proyektong kalaunay napunta sa mga kumpanyang konektado kay Gardiola. Ayon kay Leviste, indikasyon ito na habang ginagawa pa lamang ang budget, may mga mambabatas na nakakapag-ayos ng mga proyekto. Git niya, itong National Expenditure Program ay inihanda ng Department of Public Works and Highways at hindi ng Kongreso. Hinamon niya sina former Public Works and Highways Department Secretary Manuel Bunuan at Cabral na ipaliwanag kung bakit tumugma ang listahan sa mga na-award na kontrata. Sinabi nitong ni Representative Leviste na ang kanilang impormasyon ang maaaring missing link para sa Independent Commission for Infrastructure at Ombudsman upang patunayan ang umano'y rigging ng bidding pabor kay Gardiola. Meron ho tayong 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Naglabas ng Manifesto of Support ang League of Municipalities of the Philippines upang igitang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang administrasyon. Ang naturang grupo ay binubuo ng mga alkalde mula sa iba't ibang munisipalidad sa buong Pilipinas. Nakasad sa manifesto na bilang mga frontliner ng government service, araw-araw umanong nasasaksihan ng mga alkalde kung paano nagtatrabaho ang gobyerno at ang patuloy nitong paghatid ng essential service direkta sa mga tao. Kinilala rin ng naturang grupo ang tagumpay ng bawat munisipalidad sa buong Pilipinas na nila ay nakakaangkla sa katatagan at maayos na pagpapasya ng national government. Kasabay ng pagpapakita ng suporta para kay Pangulong Marcos, nanindigan din ng grupo na ang mga lumalabas na impormasyon ukol sa destabilization kanino man nagmumula ay tiyak na makakasira sa katatagan ng Office of the President na direkta ring banta sa kapakanan ng mga munisipalidad at sa progresong tinatamasa ng mga ito. Sa kabila ng pagtindig sa kasalukuyang administrasyon, tiniyak din ng League of Municipalities of the Philippines na manatiling maingat at mapagbantay. Kakibat yan ng kanilang papel sa lipunan. Iginit ng mga alkalde ang kanilang pagsuporta sa commitment ng Pangulo na tuldukan ng korupsyon sa Pilipinas at tiyaking ang mga pampublikong pondo ay magagamit sa unang bukas para yan sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Nangako naman ang lahat ng mga command sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines na paninindigan ang saligang batas at poprotektahan ng lahat ng mga democratic institutions sa buong bansa. Magkakasunod na naglabas ng manifesto ang bawat command bilang pagigiit ng kanilang commitment na panatilihin ang pag-iral ng batas at tiyaking marerespeto ang karapatan ng bawat Pilipino na magkaroon ng mapayapang pagtitipon upang maghayag ng kani-kanilang saloobin. Kinabibilangan ito ng Eastern Mindanao Command, National Capital Region Command, Northern Luzon, Southern Luzon Command, Western Command Visayas at Western Mindanao Command.
Ayon sa Armed Forces of the Philippines, ang manifesto ng bawat commandant, commander ay nagpapakitang mananatiling profesional, may disiplina at mananatiling non-partisan ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagpapatunay din ito sa pagsuporta ng hukbo sa mga mapayapang pagtitipon habang pinoprotektahan ang kapakanan ng bawat Pilipino. Umaasa ang Armed Forces of the Philippines na ang pagkakaisa ng bawat command ay magsisilbing paalala sa bawat Pilipino na ang sandatahang lakas ay nagkakaisa at hindi natitinag sa tungkulin nitong protektahan at depensahan ang buong Pilipinas, kasabay ng pagnanais nitong maprotektahan ang karapatan ng bawat Pilipino para magkaroon ng maayos, ligtas at malayang komunidad. Sa iba pang mga balita, mga kabombo, nanindigan si dating Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi kailangan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpaliwanag sa kahit sinong miyembro ng gabinete na nais niyang tanggalin o alisin sa pwesto. Una kasing sinabi ng Malacanang na si Bersamin ay nag-resign bilang delikadesa, ngunit inalaunan ay nilinaw ng dating Chief Justice na hindi siya nag-resign, bagkus napagsabihan lamang siyang bumaba na sa pwesto. Sa isang panayam, natanong si Executive Secretary Bersamin kung nagkalinawan ba sila nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang biglaan niyang pag-alis. Sagot naman ng dating Executive Secretary, hindi niya inusisa ang Pangulo sa kung bakit siya pinag-resign o tinanggal. Paliwanag ng dating punong mahistrado, nirerespeto niya ang prerogative ni Pangulong Ferdinand Marcos na tanggalin ang sinumang miyembro ng kanyang gabinete na nais niyang alisin at hindi kailangang questionin ang naturang karapatan. Natanong din si Bersamin na kung mayroon bang nasa likod ng kanyang pagkakatanggal bilang Executive Secretary. Ngunit ayon sa dating kalihim, wala siyang impormasyon kung may ganitong nangyari. Binigyang diin ng dating Chief Justice na mas pipiliin niyang umalis kung masabihan siyang kailangan na niyang umalis sa gabinete ng Pangulo kaysa lumabag o lumapastangan sa presidential prerogative. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng mga report na tinutukan ng ating news team. Itong si Senator Pangilinan at Estrada nagdebate sa plenaryo ng Senado ukol sa kapangyarihan ng Impeachment Court at Supreme Court. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo J.C. Galvez. Nagkaroon ng debate sina Senator Jingo Estrada at Kiko Pangilinan kung mas mataas bang impeachment court kumpara sa Supreme Court pagdating sa usapin ng impeachment cases. Sa deliberasyon ng panukalang pondo ng judiciary para sa 2026, nabuksan muli ang talakayan kaugnay sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Muling inalala ni Estrada ang naunang pahayag ni Pangilinan kung saan sinabi umano nito na mas mataas ang impeachment court kaysa sa Korte Suprema. Nasabian niya ito ni Pangilinan noong nagdaang caucus ng Senado kung saan tinalaki ng mga senador ang impeachment trial laban kay VP Sara. I remember, if my memory serves me right, we had an all-senators caucus meeting when Senator Escudero was still the Senate President. And we were discussing about this impending impeachment trial of against Vice President Sara Duterte. And we were discussing a lot of issues, various issues, no? And I overheard you saying that the impeachment court is higher than the Supreme Court. Well, it is higher in the sense that a sitting Supreme Court justice can be dismissed on impeachment cases by the impeachment court. In that regard, we are able to hold a Supreme Court justice to account. We render judgment. Matapos nito, muling iginit ni Estrada kung sinasabi ba ni Pangilinan na maaaring ipatawag ng Senado ang mga maestrado ng Korte Suprema at tatasan silang humarap sa kanila. Sumagot si Pangilinan at binanggit ang impeachment case noon laban kay dating Chief Justice Renato Corona. You mean to tell this representation that we can summon the justices of the Supreme Court? What if they don't want to appear here? What can we do? Well, we actually summoned. Can we just force them to? We actually appear before summoned. the Senate? With due respect to our colleague, we actually did have this former Supreme Court justice appear before the impeachment court. Who? So, Yeah, Justice I know Corona. that because it was an impeachment. And that is the context of why I said that as an impeachment court, we are supreme in our own jurisdiction and maybe in fact higher
than the Supreme Court in that regard when it comes to impeachment processes. Because the Supreme law of the land says so, that we have the sole power. Sole, it says sole power. It does not say anything else but sole power to try and decide impeachment cases. Sa Pilipinas, ang impeachment court ay binubuo ng mga miyembro ng Senado na kumikilos bilang hurado kapag may impeachment case laban sa isang mataas na opisyal. Ito ang nagdidesisyon kung ang isang opisyal ay mapapanagot at maaaring tanggalin sa posisyon dahil sa mga kasong iniharap laban sa kanya. Samantala, ang Supreme Court naman ay ang pinakamataas na hukuman sa Pilipinas kung saan ito ang may huling kapangyarihan sa paghusga at pagdesisyon sa mga kaso, lalo na ang mga usaping legal at konstitusyonal. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 20 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa may bahagi ng Malacanang, si Pangulong Marcos may pahiwatig muli na posible hong magkakaroon ng rigodon na mangyayari sa kanyang gabinete. May mga update at karagdagang balita si Bombo Annalise Soberano. Posibleng magpapatuloy ang balasahan sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang pahiwatig ng Pangulo sa dinaluhan nitong bagong bayani awarding ceremony dito sa Malacanang. Sa kanyang talumpati, binanggit ng Presidente na nagtungo sa bansa sa Europe si First Lady Liza Marcos para isulong at patatagin ang suporta at kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Kayaan niya, magiging designation umano ni First Lady ang pagiging ambassador for migrant workers. Pero tila pabirong sinabi pa ng Pangulo na makakasama na si First Lady Marcos sa susunod na cabinet shake-up. Sinabi ito ng Pangulo ilang araw lang matapos ang kontrobersyal na pagbibitiw ni na Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amena Pangandaman kasunod ng kontrobersiya sa umunay 100 billion insertion sa panukalang 2025 national budget. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Our First Lady Luisa Araneta Marcos, who has recently been traveling to Europe to assist with on the OWA with some of the activities that. So she has become our ambassador now for migrant workers. It's your new designation. Di ba magka-cabinet shake-up tayo sa kasama ka na dun sa... Yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero Bombo Genesis, linawin natin na pabiro lamang ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos hinggil nga sa cabinet shake-up. Gayunpaman, kapag mayroong cabinet shake-up ay may mga papelyang ilalabas ang Malacanang o ang Palasyo ng Malacanang hinggil nga sa posibleng mga balasahan. Pero tinanong natin kanina si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kung magkakaroon nga ba ng revamp sa gabinete. Anya, abangan na lang ang mga susunod na mga detalye hinggil dito. So live mula dito sa Palasyo ng Malacanang. Yes, Bongo Genesis. Oo, pero dyan ba sa inyo dyan sa Malacanang Press Corps, may mga natatanggap pa kayong mga informasyon na posibleng meron pang mga susunod after nitong kina Bersamin at Pangandaman? Alam mo, Bombo Genesis, parang kada buwan may mga natatanggap tayong mga balasahan, no? Ulat na balasahan. Hindi lamang dito sa Palasyo ng Malacanang, maging nga sa House of Representatives. At tinanong natin kanina si Jose Castro, hinggil nga dito sa, may mga ulat kasing lumalabas, Bombo Genesis, na itong si House Speaker Bojo D ay papalitan umano ng ni Deputy Speaker Ronaldo Puno. Iyan daw ay siya ang napipisil kasi daw ng Malacanang. Pero tinanong natin ngayon ang Malacanang hinggil dyan sa issue na yan, sinabi ni Jose Castro na hindi naman daw hawak ng palasyo. Hindi naman ang palasyo ang nag-vote para nga kung sino ang magiging susunod na speaker dahil ang Kamara ang may ang Kamara ang dapat bumoto at pumili ng bagong speaker. So wala umano daw impluwensya ang Malacanang kung sino ang magiging House Speaker. Kahapon naman, nakipag-ugnayan tayo kay Deputy Speaker Ronaldo Puno. Sinabi niya na walang katotohanan ang nasabing mga usapin, Bobo Genesis. Any word about kay dating Executive Secretary Bersamin, Bomboan? Kasi dun sa last na statement ni
Secretary Bersamin, parang sabi niya, may tumawag lamang daw sa kanya which is outsider ng Malacanang. Anong statement dito ng Malacanang? Yun nga, nilinaw din natin yan sa katatapos lang na press briefing dito sa Palasyo. Sinabi nga ni Jose Castro na hindi siya privy kung sino yung kausap ni dating ES Bersamin na tumawag sa kanya na hindi taga Malacanang at sinabing pwede na siyang umalis pwede na siyang mag-exit bilang executive secretary ng gobyerno. So walang detalye ang sinabi si Jose Castro hinggil dito. Gayunpaman sinabi niya na nagkausap naman na talaga si Pangulong Marcos at si dating ES Bersamin. So iyon na lang ang pinanghahawakan ngayon ng Presidential Communications Office, Bombo Genesis. At tinanong din siya kung bakit sinabi nitong voluntary resignation at out of delicadeza na itinanggi naman ito ni ES Bersamin. Pero ang sabi ni Castro, ang kanyang announcement ay nakabase lang din sa ibinigay sa kanya ng Palasyo. Pero going back, Bumbuan, nung last na bumisita si Pangulong Marcos sa may part ng Malaysia, si Executive Secretary Bersamin ang nagsilbing isa sa mga caretaker, kasama niya sina Secretary Conrado Estrella ng Department of Agrarian Reform. Tama ka, Bombo Genesis. Palaging si ES Bersamin ang caretaker ng bansa habang wala si Pangulong Marcos. So, yun na nga, hindi din masagot ng Malacanang kung anong ni Jose Castro, kung ano nga ba talaga ang naging dahilan sa pag-exit nitong ni ES Bersamin. Okay. Maraming salamat, Bumbuan. Mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, binanata naman ni Akbayan Representative Percy Sindania ang pamilya Duterte matapos ito sumali sa panawagang panagutin si Pangulong Marcos sa umano'y korupsyon sa flood control projects at sabi nito, wala silang kay na magpanggap na tagapagtuwid ng mali. Partikular na tinuko ni Sindania si Vice President Sara Duterte na anyay hindi pa rin nasasagot ang mga punto sa impeachment complaint laban sa kanya. Kabilang na diyan ang umano'y maling paggamit ng pondo ng bayan. Dagbag pa ni Sindania, bagamat may karapatan ang sino mga mamamayan na magsalita, wala silang karapatang mangaral pagdating sa usaping ito. Si Sindania Makabombo ang nag-endorso ng unang impeachment complaint laban kay Duterte noong 19th Congress na na-impeach siya sa Kamara noong Pebrero 5 nitong kasalukuyang taon dahil sa umunoy paglustay ng 612.5 million pesos na confidential funds, mga aligasyong hindi umano kailanman na ipaliwanag. Kalaunan, ibinasura ng Supreme Court ang impeachment complaint bilang unconstitutional habang hindi na ituloy ang dati sanang Senate impeachment trial. Sa ibang mga updates, mga kabombo, nanindigan si retired Major General Romeo Pukis na hindi foreign-funded ang kilos protesta ang isinagawa ng United People's Initiative sa EDSA noong Nobyembre 16 at 17. Malalang isa ang retiradong general sa mga nanguna sa naturang protesta na inorganisa bilang pagtutol sa malawakang korupsyon sa pamahalaan. Ipinapanawagan din ng grupo ang tuluyang pagbaba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto, lalo na kung hindi nito kayang matugunan ang malawakang corruption. Matapos ang protesta, sinabi ni Acting Armed Forces of the Philippines spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na posibleng pinunduhan ng dayuhan ang naturang kilos protesta. Gayunpaman, sa isang pahayag ay tinanggi nitong si General Pukis na ang naturang protesta ay pinunduhan ng ibang bansa at isinagawa lamang ito anya sa sariling inisyatiba nitong mga organizer at ng mga dumalo sa naturang protesta. Binigyang diin ng retiradong general na galing lamang sa donasyon at sa mga volunteer ang suporta sa rally. Tinawag din niyang kalokohan ang claims nitong si Admiral Trinidad, kasabay ng paggigiit na dahil mayroong intelligence fund ng Armed Forces of the Philippines, dapat ay akma at tamang impormasyon na inilalabas ng mga ito. Sa bahaging ito, mga kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga development at itutukan ng ating news team doon sa bahagi ng Philippine National Police nananatiling full alert status ito habang papalapit na itong November 30 rally. Kuha tayo ng mga update na tinutukan ni Bombo Bea Piniza. Mananatili sa full alert status ang antas ng alerto ng Philippine National Police bilang bahagi ng paghahanda ng pulisya sa malawakang demonstrasyon sa darating na November 30 rally. Ayon kay Philippine National Police spokesperson at Public Information Office Chief, Police Brigadier General Randolph Tuanyo, nagpapatuloy ang deployment ng Philippine National Police Directorate for Operations sa bahagi ng Menjola
kung saan nakastandby ang higit sa 167 na mga tauhan upang matiyak na magiging mapayapa sa bahaging ito ng Maynila, tugnay pa rin ang mga nagpapatuloy na kilos protesta. Tiniyak rin ni Tuwanyo na mananaig pa rin ang pagpapatupad ng maximum tolerance batay na rin sa naging direktiba ni Acting Philippine National Police Chief, Police Lieutenant General Jose Melencio Natatis Jr., kung saan mahigpit ding ipapatupad ang zero tolerance for violence. Kung mapapansin po nyo, kami po ay nananatili nasa GOA Type C, meaning kami po ay nasa full alert status pa rin. Sapagkat ngayong umaga sa Menjola, nag-deploy pa rin ang Manila Police District ng 167 personnel, kaugnay ng mga patuloy ng mga kilos protesta. At sa ngayon po ay nilalatag na po ng Directorate of Operations yung magiging deployment natin, kaugnay po sa darating na Manila 30 rally. Mas malinaw po sa ngayon, ang initial na pinigil po sa atin dahil sa ating GPNP, tayo po ay nagpapatuloy na magpapa-implement ng maximum tolerance pero sulit zero tolerance to. Mananatili namang flexible sa ngayon ang deployment ng pambansang pulisya para sa mga lugar na binabantayan ito sa ngayon. Kung sakali naman na tapusin agad ang deployment sa bahagi ng Menjola, ay magiging senyales naman ito para magbaba ng antas ng alerto ang buong pambansang pulisya kung sakali. Ani pa ni Tuwanyo, ang mga natutunan nila sa mga nagdaang rally ay kanila rin ipapatupad, gaya ng mga naging pagdadala ng armas ng ilang miyembro ng pulisya sa Quirino Grandstand, bunsod sa naging miscommunication sa pagitan ng organizer at ng Philippine National Police. Flexible po siya, yung pong deployment natin ng 167. Ito naman ay nanggaling sa Regional Mobile Force Battalion ng NCRP, 167 personnel. Kung ito pa ay matatapos ngayong araw ito pa ay magiging sinyales para sa Director of Operations na mag-downgrade naman po ng alertness status ng Philippine National Police. Dalawa po magkaiba ang rally yung September 21 ito po ay political rally. At itong nakaraan yung religious rally ng mga kasi natin zero violence po talaga dito. Ngayon mga lesos lang tayo, halimbawa po yung ating po mga young men nag-rally ng miyembro ng Philippine National Police mula sa ibang regional offices na kung saan yung kanilang mga commander ay nagkamali sa kanilang mga deployment. Yung halimbawa, nagreklamo ng mga kasapi ng mga organizers na may dalang balin na dapat sila hindi nandun. Yun po yung mga changes na babagoyin natin. Kung sinabi natin na ikaw ay na-deploy sa particular position, dapat po alam po nila kung saan po sila pumunta. Samantala, liban naman sa mga paghanda na ito ay tinatala ang pagbabago sa deployment at maging sa magiging latag ng seguridad para sa malawakang demonstrasyon sa araw na ito. Magugunita naman na ito ay kaugnay pa rin sa naunang September 21 trillion peso March rally sa EDSA People Power Monument at maging sa EDSA Shrine na siyang pinangunahan ng iba't ibang progresibong grupo. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang po tayong 28 minuto bago sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Muling isa sa ilalim sa yellow alert ang buong Visayas grid ngayon pong hapon dahil yan sa manipis na supply ng kuryente. Magsisimula ito mamayang 5:00 ng hapon, magtatagal hanggang 7:00 ng gabi. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, sinasang papalo lamang sa 2,301 megawatts. Ito hong peak demand sa naturang oras, habang yung available capacity naman ay aabot ng hanggang sa 2,500 megawatts. Ito na ang ikalawang sunod na araw na nakataas sa naturang alerto. Ito hong Visayas Grid, kung saan kahapon ay maabot naman sa 5 oras ang inaabot bago tuluyang inalis ang alerto. Natili namang nasa normal condition ang Luzon at ang Mindanao Grid. Itinataas mga kabombo ito hong yellow alert kung ang operating margin ay hindi po sapat para matugunan ang contingency requirement o ito po yung demand para yan sa isang transmission grid. Bombo International News. Nunyag ng International Criminal Court na naghain ng Israel ng kahilingang ipa-disqualify ang punong taga-usig na si Karim Khan at kanselahin ang warrant of arrest laban kina Prime Minister Benjamin Netanyahu at dating Defense Minister Yoav Gallant kaugnay ng giyera sa Gaza. Ayon sa Israel, sinisikap umano ni Khan na ilihis ang public atensyon mula sa mga akusasyong may kinalaman sa kanyang umano'y sexual misconduct, mga paratang na itinanggi naman ito. Sinabi ng Foreign Ministry spokesman na si Oren Marmorstein na may improper personal motive si Khan at nagsusulong ng baseless warrants laban sa Israel. Kinumpirma ng International Tribunal na natanggap nito ang request to disqualify the prosecutor, ngunit walang inilabas na detalye. Noong nakaraang taon nga, hiniling ni Khan ang arrest warrant
warrant laban kina Netanyahu at Gallant at ilang Hamas leaders. Nananatiling epektibo naman ang warrants laban sa dalawang Israeli officials habang patuloy ding hinihingi ng Israel na questionin ang jurisdiksyon ng korte. Update tayo sa iba pang mga lokal na balita, mga kabombo. Itong 7 luxury cars ng mga Diskaya nakahilera na sa Bureau of Customs at sinimulan na rin po yung pong public auction para humaibenta ang mga ito at may balik sa gobyerno. Yun pong pera na sinasabing pinambili ng mga Diskaya o ng Diskaya family sa mga luxury cars. May live update po dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, formal lang sinimula ng auction ng itong luxury cars na asawang contractor na Curly at Sara Diskaya. Balikan po natin mamayang linya ni Bombo Jello, mga kabombo. Kasabay pa rin po ang pagtutok natin doon sa luxury cars ng pamilya Diskaya. Kung babalikan po ninyo, mga kabombo, yung pong naging kwento sa likod ho nito ay kinumpiska ng Bureau of Customs ito hong mga mamahaling sasakyan matapos nga malaman na ang mga ito ay may kulang-kulang o yung mga papel, dokumento na nagpapatunay na ang mga ito ay nakapasok sa Pilipinas at napunta, na ipasakamay sa pamilya Diskaya ay kulang. Wala hong sapat, wala hong akmang mga dokumento. Habang nagpapatuloy din yung investigasyon sa kung paano po yung nangyari, yung prosesong nangyari noong naipasok ang mga naturang sasakyan at naipasakamay sa pamilya Diskaya. Hanggang sa ngayon, patuloy pa rin po yung investigasyon ho dito ay isinasagawa na po yung public auction para ho doon sa mga naturang mga sasakyan. So balikan po natin yung pong nangyayaring auction o yung pong bidding para ho doon sa mga luxury cars. Bumujelo? Bombo Genesis, formal lang ang public auction ng 7 luxury cars ng mag-asawang contractor na Curly at Sara Diskaya ngayong araw. Nakahilera ang mga sasakyan na nakumpiska sa Bureau of Customs. Kabilang sa mga ipapasubasta ng BOC ang Rolls-Royce Cunningham na may floor price na 45.3 million. Lincoln Navigator na may presyong 7.3 million. Bentley Bentiaga 17.3 billion. Mercedes-Benz G63 14.1 million at ang Toyota Sequoia 7.2 million. Ang Mercedes-Benz Brabus naman ay nagkakahalaga ng 7.8 billion at ang Toyota Tundra 4.9 million. Ayon sa BOC, ang mga mamahaling sasakyan na ito ay voluntaryong isinuko ng mag-asawang Diskaya kung saan ito ay napatunayan na walang certificate of payment at import entry. Habang mayroon namang 10 na nagparehistro para sa gagawing auction. Kung sakaling mabenta lahat ng mga sasakyan ay aabot ito ng 103 million. Ayon kay Bureau of Customs Commissioner Ariel S. Nepomuceno, sinuring mabuti ng customs sa mga dokumento ng mga nagparehistrong mga bidder at dumaan ito sa masusing profiling. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang inyong pahayag ni BOC Commissioner Ariel S. Nepomuceno. Ginawa tayo mga pagsusuri doon sa mga dokumento nila, kaya alam naman natin. Kaya siyempre, mga legitimate bidders yung mga sumali naman dyan. Meron pa ngang humabol sana after the deadline. Pero pinagbawal ko na yun. Kasi pag nanalo yung mga hindi sumunod sa deadline, makukulayan yung ating proseso na bakit sila ipinanalo. Dumalo din si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dixon sa gaganapin na public auction kung saan binigyan din ito. Nasimula pa lamang ito ng pagbawi ng gobyerno sa mga pondong ninakaw mula sa flood control projects. Aniya, kahit na maliit ang 103 million kumpara sa bilyon-bilyong mga pondong na wala sa kaban ng bayan, isa umano itong magandang simbolo na unti-unti nang nababawi ang mga nanakaw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Secretary Vince Dixon, DPWH Secretary. Hindi lang dapat makulong yung mga kailangang managot dito sa pagnanakaw ng pera nating lahat. Pero kailangan din maibalik yung pera ng mga kababayan natin. And this is the beginning. Ito na yung umpisa. More than 100 million ata ang value nitong 7 ito. Pero kahit na maliit yan kung kukumpara natin dun sa bilyong-bilyon na ninakaw, ito ay napaka-importanting simbolo at umpisa na hindi natin pwedeng palampasin ito na hindi maibabalik ang pera ng mga kababayan natin. Samantala,
ipinaliwanag ng BOC na inuna lamang ang 7 luxury cars dahil ito ang mga siguradong walang legal na dokumento, habang ang iba pang 23 mga sasakyan ay nasa kanilang kustudiya at patuloy pang sinusuri ang mga dokumento. Mula dito sa Bureau of Customs, ako si Bombo Angelo. Yes, Bombo Genesis. Namataan ba dyan kung may kinatawan ng pamilya Diskaya? Kasi nung una, itinatanggi nila na marami-rami silang luxury cars. In fact, noong nagkaroon ng raid, isa lamang yung unang kumpiska ng mga authorities hanggang sa tinurn over din lang yung 7, nakaragdagan hanggang naging 8, naging 9. So ngayong araw, may namataan bang representative, kinatawan ng pamilya Diskaya dyan? Bombo Genesis, simula sa ating pagdating kanina hanggang sa ngayon ay wala namang mga namataan ditong kapamilya o representatives ng mga Diskaya. Ayon nga kay Secretary Dizon ay hindi na ito maaaring makuha ng mga Diskaya, itong mga nakumpiskang sasakyan na ito. At wala na silang kakayahang muling mabawi ito kasi naka-freeze na ang kanilang mga assets. Bombo Genesis. So hindi nila hindi nila yung bang huling tingin sana o huling masid doon sa mga properties na talagang inalagaan nila doon sa kanilang garahe, loob ng garahe sa loob ng ilang panahon. Kasi yung iba dyan, nasa 2022 pa yata nabili. Anyway, Bombo Jai, your questions? Bombo Jello, as 7 na mga luxury cars, ilan na yung mga nabenta dyan as of this moment? And ano yung gagawin sa mga hindi na ibentang mga sasakyan? Mayroon bang recomputation na gagawin para sa mga depreciation value nitong mga luxury cars na hindi na ibenta? Yes, Bombo Jai. Sa ngayon ay natapos na nga itong public auction at sa 7 luxury cars na ito ay 4 ang nabili. Kabilang diyan ang Mercedes-Benz Brabus, Mercedes-Benz G63 at ang Lincoln Navigator. Samantalang yung 4 na hindi nabili ay i-reschedule itong public auction at ayon sa BOC ay mas bababaan na ang presyo para ma-maximize at mabalik na nga itong mga malilikom na pera dito sa kaban ng bayan, Bombo Jai. Okay. Ba't daw hindi nabili? Hindi naabot yung floor price? Yes, Bombo Genesis, ayon sa VOC nga ay masyadong mataas nga ang presyo, lalo na itong Rolls-Royce Cullinan na nagkakahalaga ng 45.3 million. Okay, sige. Standby pa rin tayo sa dagdag ng development dyan sa bahagi ng Bureau of Customs. Maraming salamat, Bombo Jello. Maraming salamat, Bombo Genesis. This is Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, pinuri naman ni Japanese Ambassador Endo Kazuya ang pagkakahirang kay Ralph Gonzales Recto bilang bagong Executive Secretary at tiniyak na patuloy na palalalimin ng Japan ang strategic cooperation nito sa Pilipinas. Sa liham nga na may petsang November 18 ay sinabi ni Endo na ang pagpili ng Administrasyong Marcos kay Recto ay patunay na mataas na tiwala sa kanyang liderato at may malawak na epekto sa pambansang pamamahala. Ipinahayag din ng envoy ang kagustuhang makipagtrabaho ng malapitan kay Recto upang isulong ang kapayapaan, katatagan at pag-unlad sa rehiyon. Pinuri rin ni Endo ang naging performance ni Recto bilang kalihim ng Department of Finance, partikular ang kanyang papel sa Japan and Philippines high-level meetings na nagpapatibay sa ugnayan sa infrastructure development at economic cooperation. Tiniyak ng ambassador na maaasahan ng Pilipinas ang patuloy na suporta ng Japan, lalo na sa malalaking proyektong pang-infrastruktura at pangmatagalang programang magpapalakas sa bilateral ties. Kamakailan lamang ay nanumpa si Recto bilang Executive Secretary. Bago ito ay nagsilbi siya bilang pinuno ng National Economic and Development Authority, Monetary Board Member at Finance Secretary. Sa iba pang mga balita, positibo ang mga opisyal ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao na magiging maayos at matagumpay ang nakatakdang parliamentary elections sa Marso. Ang udyat ng paglipat ng rehiyon mula sa transitional government tungo sa isang halal na gobyerno. Ayon kay Muharin Ali, ang nagsisilbing Director General ng Bangsamoro Planning and Development Authority at pinuno ng Moro Islamic Liberation Front Peace Implementing Panel Secretariat, ang halalan ay final step ng political track ng peace process. Binalikan ni Ali ang mahabang kasaysayan ng tunggalian sa rehiyon mula sa all-out war, Maute clashes, Mama Sapano at Marawi na nagturo sa kanila na huwag isara ang pinto sa dialogo na anyay mahalaga lalo't nagbabago ang administrasyon at ang pulisya. Sinabi naman ng Assistant Secretary Ria Daniel Lumapas
ng eleksyon ay ang final box to tick para yan sa Bangsamoro dahil dito nagkakaroon ng pamahalaang tunay na inihalal ng taong bayan. Isang hakbang na magpapalakas sa kredibilidad ng rehiyon sa lubyan at labas ng ating bansa. Nagbabala naman ang Department of Information and Communications Technology laban sa Peking Independent Tower Companies na umano'y nagpapakilala bilang kinatawan ng mga telecommunications. Ayon sa ahensya, nag-aalok ang mga ito na bumili ng lupa para pagtayuan ng cell tower at magpapakilala bilang mga kinatawan na third telecommunity tower provider kahit hindi sila konektado o otorisado ng pamahalaan. Kalakip nito ay manghihingi sila ng personal o sensitibong impormasyon upang magamit ang mga naturang impormasyon sa ilang illegal na paraan tulad ng scam at illegal transactions, kabilang dito ang titulo ng lupa at maraming iba pa. Batay sa impormasyong natanggap ng Department of Information and Communications Technology, nag-iikot umano ang mga ito sa iba't ibang lugar upang mambiktima ng mga Pilipino, pangunahan na sa mga malalayong komunidad. Paalala ng ahensya, mag-ingat sa pakikipag-usap sa sino mang humihingi ng personal o sensitibong impormasyon na nag-aalok na kahina-hinalang transaksyon, lalo na kung may inaalok na malaking halaga ng pera. Oras natin, meron na lamang tayong 15 minutes bago sumapit magkakabombo ang alauna ng hapon. Nagdagdag pa ng buldo ng tubig na pinapakawalan ng 3 malalaking dam sa Luzon, kasabay po ng tuloy-tuloy na pagulan. Sa report na nilabas ng Hydrology Division ng State Weather Bureau ngayon pong Nobyembre 20, tuloy-tuloy na nagpapakawalan ng tubig ang Magat Dam sa Region 2 at ang Ambuklaw Dam at Binga Dam sa Cordillera. Tig-isang gate ang nakabukas sa Ambuklaw at Binga kung saan ang Ambuklaw ay nagpapakawalan ng hanggang 60 cubic meters per second habang 50 cubic meters per second naman ang pinapakawalan ng Binga Dam. Sa Magat Dam na tiring nakabukas ang isa nitong gate at nagpapakawalan ng 390 cubic meters per second. Batay sa report ng Weather Bureau, makakaranas ng mabigat na pagulan ng mga rehiyon kung saan naroon ang 3 dam. Ngayong araw ay nasa ilalim ng yellow warning ang 2 nabanggit na rehiyon. Ito ay katumbas ng hanggang sa 100 milimetro ng tubig ulan. Sa bahaging ito mga kabombat Star Nation, dumako na tayo sa mga balita na tinutukan ng ating news team doon sa bahagi ng probinsya. Ang simbahan na nawagan sa publiko na sumama sa mga kilos protesta upang ipanawagan ang accountability ng pamahalaan. Yan ang mga report na tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Muling nanawagan ng Simbahang Katolika sa publiko na sumama sa gaganaping kilos protesta na tinaguri ang kahublagan kontra korupsyon. Ayon kay Monsignor Militon Osong, Direktor ng Haro Archdiocesan Social Action Center, layunin nila na manawagan ng accountability para sa tinuturing na corrupt system of governance ng dinastiya ng Marcos at Duterte. Tinuligsa din ito ang umano'y mabagal na proseso ng investigasyon at pag-usig sa mga opisyal na nasasangkot sa garapalang korupsyon sa mga proyekto ng pamahalaan. Magaganap ang rally sa Iloilo City kasabay ng pagdiriwang ng Bonifacio Day sa Nobyembre 30. Ani Oso, paraan ito upang manawagan sa mga Ilonggo na muling magkaisa at ipakita ang diwa ng kabayanihan at manindigan laban sa pang-aapi ng mga pinuno ng bansa. Especially in these very trying times, let us not be silent anymore. Join us in condemn corruption in the strongest possible form in a non-violent way. Corruption kills. And to you, brothers and sisters, I dare challenge you, your silence kills. Si Monsignor Militon Oso. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Ang search at retrieval operations naman dyan sa bahagi ng Cebu, lalo pang nilawakan habang patuloy na pinaghahanap ang 44 na kataong nawawala. May update po dyan ng Bombo Radyo Cebu. Nagpapatuloy pa rin ang search and retrieval operation sa mga naapektuhang lugar sa Cebu matapos ang pananalasan ng Bagyong Tino ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Bagamat 3 linggo na ang nakalipas mula nang tumama ang bagyo, nanatili pa ring 44 na katao ang nawawala. Patuloy ding hinaharap ng mga otoridad ang iba't ibang hamon sa operasyon, kabilang ang mga suliranin sa logistic at ang pag-alis ng mga malalaking bahagi ng mga debris
na iniwan ng matinding pagbaha. Batay sa pinakahuling datos ng probinsya, karamihan sa mga nawawala, 24 na biktima ay mula sa bayan ng Compostela. Ang iba pang kaso ay mula sa sumusunod na lugar: Balamban, mayroon 15, Asturias, merong 2 nawawala at sa Liloan, 2 naman ang naitala at sa Mandawi City, may natitira pang 1 ang nawawala. Sa ikatlong linggo matapos ang trahedya, sinabi ni Retired Colonel Dennis Pastor, ang hepe sa Disaster Office ng probinsya, na nasa kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan ang pagdidesisyon kung kailan tatapusin ang search operations. Samantala sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, kay Fire Chief Superintendent Fred Trajeras Jr., Regional Director ng BFP7, pinasalamatan nito ang National Headquarters sa pagpapadala ng mga 4 na augmentation teams mula sa Region 9, 10, Caraga at BARM, kung saan ang mga team ay pinuwesto sa mga lugar na labis ang pinsala gaya ng Liloan, Compostela at Talisay City upang tumulong sa retrieval at clearing operations para sa mga biktima ng Bagyong Tino. Ang Bagyong Tino ay kumitil ng hindi bababa sa 200 buhay sa Cebu, kabilang ang Cebu City, na dahilan para maituring ito na isa sa pinakamapinsalang bagyo sa kasaysayan ng isla. Sa ngayon, ongoing pa rin ang ating retrieval. In fact, it is not only BFP Region 7 is combating in doing the search and rescue as well as retrieval operation. We were being augmented by the National Headquarters headed by the Chief Director of the BFP. Nagpadala po siya ng mga 4 na reyon dito sa... Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Ang ACT Teachers Party List naniniwalang cover-up lamang ang pahayag ni Senator Lacson na ginamit lamang daw ang Pangulo o ang pangalan ni Pangulong Marcos doon ho sa issue ng budget insertion. May update dyan ng Bombo Radio Bacolod. Naniniwala ang Alliance of Concerned Teachers na cover-up lamang ang pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson na ginamit lamang ang pangalan ni President Ferdinand Marcos Jr. upang makakuha ng kickback sa 2025 national budget. Matatandaan na inihayag ni Senator Lacson na sina Department of Education Undersecretary Trijiv Olayvara at Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Bersamin ang nag-organisa ng 100 billion pesos scheme na mayroong 52 billion pesos kickback. Paliwanag ng senador na ginamit ng mga opisyal ang pangalan ng Pangulo upang makatanggap ng kickback at walang alam si President Bongbong Marcos sa mga katiwalian. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay ACT Party List Representative Antonio Tinio, inihayag ni Lacson na sinabi sa kanya ni ex-Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo na nag-abiso si Olayvar na huwag ipaalam kay former DPWH Secretary Manuel Bunuan ang detalye kung saan napunta ang 52 billion pesos na kickback. Ayon dito, ang pahayag ay nagpapatunay na mayroong 100 billion pesos insertions at may nakatanggap ng kickback. Para kay Tinio, lubhang mahalaga ang mga inamin ni Bernardo, ngunit ang kanilang narinig ay mula lamang kay Lacson at hindi sa mismong ex-DPWH official. Naniniwala ito na hindi cover-up lamang ang pahayag ni Lacson upang wag madamay ang Pangulo sa isyu ng korupsyon. Dagdag pa nito na dapat ding tingnan kung bakit pinaresign na sina Executive Secretary Lucas Bersamina at Budget Secretary Amina Pangandaman na walang malinaw na dahilan. Ang akbang ay tinitingnan ni Tinio na paraan upang patahimikin ang dalawang opisyal na nalingka sa budget insertion issues. Napakahalaga nung mga statement na lumabas. Actually, nagkukumpirma. Kay Senator Ping mismo lang galing, totoo yung 100 billion insertions. At ang problema na lang sa paglalahad ni Senator Ping na walang kinalaman ang Pangulo, hindi siya ang nag-utos na magpa-insert at ginamit lang ang pangalan niya nang walang anumang ebidensyang pinapakita para patunayan ito na ginamit lang ang pangalan ng Pangulo. So, walang basis si Senator Ping para sabihin yun. Mula rito sa Bombo Radio Bacolod, ito si Bombo Jairi de los Reyes, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ang Kabataan Party List naman nanawagan sa iba't ibang universidad sa buong bansa na makilahok sa National Day of Walkout laban sa korupsyon bukas. Alamin natin ang buong report ng Bombo Radio Rojas.
Hinimok ni Kabataan Party List Representative Rene Luisco ang iba't ibang universidad sa buong bansa na makiisa sa National Day of Walkout Against Corruption na gaganapin bukas Nobyembre 21. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Ko na panahon ng ipakita ng kabataan at ng sambayanan na hindi katanggap-tanggap ang lumalalang korupsyon at kawalan ng hustisya sa iba't ibang antas ng pamahalaan. Aniya, mahalagang maiparating ng mga estudyante ang kanilang boses upang pwersahin ang mga opisyal na harapin ang mga isyong matagal nang bumabagabag sa publiko. Dagdag pa ng kongresista, ang sama-samang pagkilos ng kabataan ay simbolo ng pagkakaisa at paninindigan upang baguhin ang sistema at itulak ang tunay na reforma sa bansa. Inaasahang lalahok ang maraming paaralan at youth organizations sa nasabing walkout bilang suporta sa panawagan para sa mas tapat at makatarungang pamahalaan. November 21, meron din pong National Day of Walkout Against Corruption. Hindi kahit po namin yung mga iba't ibang universidad sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na mag-organisa ng sarili-sarili nilang walkout on November 21. Pakita natin na hindi katanggap-tanggap yung gantong sitwasyon, yung gantong injustisya. Tayo ngayon ay nagkakaisa para sa alternatibo na talagang babaguhin yung sistema. Hindi yung iilan lang ang patatanggal back to normal na. Hindi po pwede yun. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitan Ubade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, 32 dancing contingents kumpirmado pong lalahok sa Sinulog 2026. Yun pong deadline para sa pagpaparehistro ay aabot na lamang ng hanggang sa Nobyembre at 30. May report po dyan ng Star FM Cebu. Umabot na sa 32 dancing contingents ang nagkumpirma nga sasali sa Sinulog 2026, ngunit 11 pa lamang ang formal na nakapagparehistro ayon sa Sinulog Foundation Incorporated. Kabilang sa mga kumpirmadong kalahok ang out-of-town contingents mula sa Daraga, Albay, Antipolo City, San Jose del Monte, Bulacan, 2 grupo mula Zamboanga City at ang first-timer na Muntinlupa City. Nilimitahan naman sa 10 ng organizing committee ang bilang ng mga magpe-perform mula sa lalawigan kung saan nakapagparehistro na ang Toledo City, Mandaue City, Talisay City, Carmen at Dumanhog. Samantalang umatras naman ang Danao City dahil sa matinding pinsalang iniwan ng Bagyong Tino. Habang nitong lungsod, 9 na grupo ang kumpirmadong sasali. Inihayag ni Sinulog Foundation Incorporated Executive Director Elmer Jojo Labella, ang deadline ng registration para sa Sinulog 2026 ay sa Nobyembre at 30 ng taong kasalukuyan at wala nang ibibigay na palugit. Inaasahan naman ni Labella na ang maagang pagtapos ng registration ay magbibigay ng sapat na panahon upang matiyak na ang Sinulog 2026 sa buwan ng Enero ay magiging maayos, organisado at mas makulay. We are trying to get in touch with them now as soon as possible. Nga before the deadline, mo register sila because we are trying to limit also the number of contingents because we don't want to happen na problema last year. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Amber and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Yang Bombo Mobile App, pwede po nyo i-download dyan sa pamagitan po ng Google App Store o Apple App Store mga kapopo. Sa Luzon area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Northern Luzon, lalo ngayon at binabaha ang norte, pwede po kayong mag-monitor sa mga provincial station po natin dyan sa Cagayan Valley. Nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Dyan sa may Pangasinan area sa Ilocos Region, nariyan pong Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Dyan sa may Cordillera Administrative Region, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Kapag nagawi ho kayo dyan sa may Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi. Habang dito ho sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Luwag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. Bago tayong magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace.
God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomot Star Nation, para sa ating Christmas countdown na 35 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kuturan sa imbukada sining balita driman sa aton sining pagpangalagad. 360-degree stage ibida sa dinagyang food festival. Anong butsilingon sini palibutan sang mga kiosk ang isa ka intablado god may magperform nga artist dira. Bombohana sa report, please go ahead. Ibida sa Iloilo Hotels, Restaurants and Resorts Association of Pintira ang 360-degree stage o kung all-corner stage sa may Iloilo Dinagyang Food Festival 2026 sa Bombo Cham. Ini man ang ginakumpirma nag-isaman sa ginabida diri sa IRA kaga Iloilo Festival Foundation Corporation o kung IFFI sa ining press conference sa ginapatigayon kadungan sa ining mga pag-anunsyo sang mga pagbag-o sang mga events sa Dinagyang Festival kag kasadiyahan kag all related events sa Dinagyang Festival 2026. So sa diri sa bahin sang Dinagyang Food Festival may mga nagakalain-lain ini ang ini nga 360-degree o kung all corner stage ini pahamtang sa may idalom sang overpass. So ang napilian man diri nga lokasyon sa gihapon sang food festival sa Naandan dira sa may Delgado kag Valeria Streets.
So ini ang particular ini ipahamtang sa may idalom sang overpass kag hindi pareho sang una nga may mga stage kung may mga dalan lamang nga may mga stage nga pili kung sa diin yara mag-perform ang mga artista o kung ng mga iba diri ka mga banda api artist nga magabisita madiri sa syudad sa Iloilo kaangot sang ining dinagyang festival Bombot Siam. Ginapagwa man sang IFFI ang schedule tini nga yara sa Enero 22 sabto Enero 25 ang food festival nga magasugod dira sa mga nasambit naton nga mga lugar. And ini man dugang man diri may mga pagbag-uman sa ila diri nga mga pagplastar, may mga ginahingyo na dito si Mr. J. Trenyas sang maisman ang ining dalaguan nga mga lead walls agod nga ti mayara pa sa hamtang mga lead walls abi sa mga malayo na nga areas o kung sa punta ng sa mga kalan-an Bombot Siam. So sa Valeria 1, Valeria 2, Delgado 1, and Delgado 2 ang ining paghamtangan sang food festival. So may hara man siyang mga linya abi. For example, hindi na sang una nga duhagid kadalan ang mayara sang mga pagaplastar nga mga kiosk. So bali ini mayara sang pili nga street nga only one way lamang ang may yara sa mga kiosk agod nga may agyan diri man ang mga nagabisita kag magapartisipar sa food festival. So inigid ang mga nasabitan man nga mga pagbag-o for Food Festival 2026. Ang ining 360 degree daw makit-an mo i-imagine mo Siam daw pabilog ini siya nga stage kung sabihin makit-an gid sang tanan nga mga nagakaon kag nagalantaw ang performance ng kada artist kay 360 degree ini maka-perform ni sila in circular motion and makit-an gid iya mismo sa mga malayo and hindi na nila kilanglan mag-sailo sa piyak ng street agad magtanaw just like they did before. Pero subong kay 360 degree na ang isagid sa mga pinakabag-o pag una man sa mga festivals nga ginapamtang diri sa syudad sa Iloilo ang 360 degree stage. Sa inyong participation man sang IRA, ang Iloilo Hotels, Restaurant and Resort Association, hindi man inilang exclusive sa ila ang ini mga kiosko kasi mayara agad sang nahamtangan nga mga street nga magabaton ng mga agad vendors abi mayara man sa mga local and usually nga nagapartisipar man sa ining food festival. And sang last year, kung maduduman naton, isa man sa mga issues na ginraise diri man sa Masyon sa Iloilo sa food festival, ang ilang mga pangalan abi sang kiosko. So subong ang himuon ini nga makainganyo but then formal or saktuhan lang ba lang ang mga pangalan Bombot Siam, unlike last year nga daw nagka-issue sa regarding sa mga pangalan kasi kalabanan diri nga mga bisita, families and mga kabataan man nga nagakaon sa food festival. So hindi man nami kung mayara sa mga tinaga nga hindi man nami sa kamatian man sang mga minor de edad Bombot Siam. So ini man ang mga pagbag-o nila sa ilang mga food festival and food kiosk. Also mayara man sang daw triangular shape ini nga daw protektar man sa init kag ulan kasi anay sang una daw open na gid ini siya sa babaw but yung subong paamtangan nitong triangular nga hapin agod na hindi gid super direkta ang init na nabi. For example, kung may makaon na hapon o kung medyo may init pa sa during that day. And yun man ginapahamtang man diri ni Miss Happy Abiner, ang presidente sa IRA, kada iyan rin napahayag nga although nga may pagbag-o ang performing areas sa dinagyang festival, hindi man sila gihapon kumbaga mag-impact bala ang ini nga pagsaylo sa performing areas ng dinagyang festival. Bago mayara man sa mga afternoon events during Saturday and Sunday, highlights nga 24 and 25 kayara sa masyudad sa Iloilo wherein pabalikon man kayara man magalibot sa among mga areas ang mga tribes agad nga makainggan niyo pagyad makahakot man sa iban man nga mga bisita Bombot Siam. Ipalantaw kag ipabati man naton ang ining perspective nga dinagyang food festival for 2026. All of the patrons can share. They can share
in the program that we are providing, in the live entertainment that we are providing. So walang lamangan. Everybody shares. This is going to be a first for the Iloilo Tinagyang Food Festival. It will be situated at the intersection and from any angle of the road you can see. So kung nag-enjoy kami Sige, so kung nag-enjoy kami sa live band, si Valeria 1, si Delgado 2, and si Valeria 2 can enjoy the same band. Walang lamangan. Everybody included. Okay? On top of the walkway, at the sides, and Jay said yes. We will check. We will check. We will be hanging big LED walls. So kung maskin malayo ka, makita mo ang performance on stage. See? We are very particular about that because we are there to come, enjoy, watch the program. So the experience is 360. First time. Yeah. So, the LED walls will be there. This is also for our brand sponsors, as well as for the others who are at the back to enjoy. Yeah. And then, of course, there will be no crowding in front because on all 4 streets, pwede ka ka-enjoy sa music. Kabalo man ka mo before in Delgado, gapuno gid siya because a lot of people want to watch the bands that were sponsored. So, this time, walang lamangan, everybody happy. And everybody gets to... At the same time, there will be a zoning of our festival tenants. So it will be more organized and presentable. Of course, we are hoping that we will be able to get additional LED walls. This is for brand awareness, positioning, as well as it will help us to feature, of course, the live band that will be performing for the evening. We will also be offering incentives to our tenants. This is something new, so that it will also encourage them to give their best foot forward. So we have things like the cleanest booth, the most presentable booth, the most well-behaved concessionaire, and this will carry monetary incentives, so that they will also be encouraged to do something good for their look and for their overall appearance. Of course, we would also like to inform everybody that when we conceptualize the whole look of the Dinagyang Food Festival, we also have our sponsors in mind as well as our vendors. So high on the list is brand awareness, not only for our sponsors but Nabatian ang kabayan man sa kahayag ni Happy Abener, ang presidente sa Iloilo Hotel, Resorts and Restaurant Association, Bombo Cham. So ano ba lang mga ginbag-o for Festival 2026, ang mga design for whole festival, zoning sa tanan nga mga festival tenants, additional LED walls, incentive para sa mga tenants design and cleanliness, may brand visibility efforts through proper coordination with sponsors. So, iman din man ang isa man sa mga ginbag-o, mayara man sa mga training and the workshop bala for vendors sa IRA and ang mga participants sa food festival. Agon nga makabalo sila kung paano mag-market kag kung paano mas mapadamo ang ila diri nga mga visitors and mga namagakaon sa ini nga Dinagyang Food Festival 2026, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa. So may mga innovation karon ang bahin sang IRA. No, parang isa lang ka banda maakomodar ang tanan. Ibantayan taniya kay ti syempre dapat may mga ginatawag man sini nga innovation, no, sa aton sini iyang mga aktibidades diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, no, sa aton sini nga mga kauturan. 12 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Si Monsignor Militin Oso
Ginapa-double check sa kay 3rd District Congressman Lawrence Noy Defensor ang iya sini mga proyekto sa 3rd Distrito. Ini kasunod sang pahayag man sang kongresista nga wala iya sang ghost project. Wala sang delayed abing mga proyekto sa mahing karon sang 3rd Distrito. Diyan balimon Senyor Uso sinya ti sa ginpatigayon sini nga pag sinapol kagapon sini nga daw mas mayo kon lantaw na nailiwat i-double check ni Congressman Noy Lawrence Defensor no ang mga proyekto nga yara sa iya sining distrito no sa aton sining karon niya nga mga kabombo. Check naton bala ang follow-up report ni Bombo Pauline Piliora. Lakip na sinadiri karon ang Department of Public Works and Highways. Ginbalikan dito ang area sa mga distrito sang Lapos. Kung sa diin ginpaluparan ini nila sang drone agod makita dito kung diin nga porsyon ang ipaidalom sa excavation. Ang mga punong barangay ito ti nagahulat sang mangin resulta sinyo or mangin miura. Anyway, balik-balikan tanang karon check tanay si Bombo Paulina Piliora. Pau sa report, please go ahead. Bombo cha maging panugyan ni Monsignor Militon Oso or ginpanugyan rin ni Monsignor Militon Oso si 3rd District Representative Lawrence Defensor nga i-double check ang mga proyekto mandiri sa Tertiary Distrito bangod base may ara pakuno sa mga substandard o kung wala pa matapos nga mga flood control project sa iya mandiri nga distrito. Inigin pahayag ni Monsignor Oso matapos kuno nabatian diri sa aton man sa Bombo Radio nga ginpayagyag ni Kong Nonoy nga wala inino sa mga ghost or substandard project. And following this man no, sa ginpatigayon nga ang context ni is halin man no, sa pagplano nga November 30 nga mobilization which is ginhambal diri ni Monsignor Oso nga may nagapalabot kuno sa iya mandiri sang mensahe. Ipabati naton una nga si Senior Deputy Majority Leader kag Iloilo 3rd District Representative Lawrence Defensor nga naghambal nga wala sang ghost o kung substandard nga project and sunod diri sa iya nga bisan sin-o kuno nga luyag mag-imbestigar sa mga proyekto sa bahin man sang 3rd District bukas ini siya and sunod sa iya ang mga proyekto nga ginapangayo or ginapangayo kuno sang pondo amo ang ginarekomendar man kuno sa mga local government units nagaagid-gid diri sa barangay sa mga alkalde para mas sila niyang nakahibalo sa sitwasyon kag kinahanglanon sa ila tagsa-tagsa ka lugar kag pagkatapos ini iya kuno ginapasa sa bahin sang Department of Public Works and Highways o DPWH kag ginag-verify man sang iya man diri nga mga opisina and following this nagambal si Kong Nonoy nga para sa tuig 2026 nga gintuman diri niya ang panugyan man ni President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi anay mag-implementar o magtukod sa mga flood control project sa Baylo ang 149 million pesos nga budget i-realign niya ini pakadto sa mga o pakadto diri sa Iloilo Provincial Hospital para magtukod sa women and children kag pediatric building kag kumpletuhon ini sa iya opisina kung ano pa diri mga requirements kag nahataga naman diri sang duta ni Governor Defensor Jr. ang proyekto sa Banwa man diri sang Putotan. Samtang may ara pa sa pila ka mga proyekto sa Banwa diri kuno sang maasin nga wala pa maimplementar kag impayag ni Defensor nga ginahingoan niya pa nga mangin kompleto anay ang mga clearances kag permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR ilabi na nga ang kabahin sa proyekto ang restoration or pag-restore man diri sang maasin watershed lakip man diri ang plano kuno nga pag-imbitar sa arkitekto sang Iloilo Esplanade agud mahatag sang giya diri sa DPWH kag sa kontraktor sa pagpatuman sang nature-based nga flood control project. So amo ina ang context Bombo Chama nga nabatian man diri ni Monsignor Oso. Ipabati naton makadali lamang nga ang iningin pahayag ni 3rd District Representative Lawrence Defensor. Sang flood control project sa district sang Iloilo kag ginbuksan ko ang DPWH kung sino man ang gusto maglantaw kag mag-imbestiga kay may salig ako nga wala sang ghost project flood control sa 3rd District, wala sang substandard kay ginapasigurado ko ina nga ang flood control project ang naga-request sina masugod ina sa barangay kag sa mayor kay sila ang naka-insindi kon ibutang i-endorse ko na sa DPWH kag i-verify sang DPWH para diin ginman bala kag diin ibutang ang flood control. Nagasugod ina sa coordination with the LGU, proper implementation sang DPWH kag husto nga ang pondo sang 3rd District
bukas sa bisan ano nga inquiry kag investigasyon. This 2025 may ara kita, hindi ko lang ma-identify isa-isa, but for 2026 I am very happy to tell you nga ginpati ko ang ginhambal sang presidente nga wala anay sang flood control projects. Kag ano ang ginhimo ko? Gin-realign ko ang 149 million pesos nga dapat sa flood control, ginpabutang ko para sa Iloilo Provincial Hospital nga mangin Women and Children's Building and Pediatric Building para sa tanan nga Ilonggo. Punduhan ko ini, kompletohon ko, kagintagaan na ni Governor Art Defensor sang lupa sa Iloilo Provincial Hospital in Pototan. So good kung sang nag-assume ikaw bilang congressman, pila ka bilog nga flood control projects ang na-implement natin sa imong Hindi district? ko maisip, pero kung gusto nyo, lantawon nyo ang mga damo-damo nga flood control nga na-implement sa banwa sang Pototan, sang Kalinog, Kabatuan, Maasin, kag ang iban sini Riverside Park na, ang iban sini nga wala pa ma-implement, i-implement namon sa Maasin, pero gusto ko nga antes ma-implement, kumpleto anay ang tanan nga clearance kag permits sa DNR, ay mangin part siya, hindi lang sa flood control, but sang restoration of the Maasin watershed. Nga ginaplano naton nga imbitaron ang architect sang Iloilo Esplanade to guide the contractor, DPWH and the DNR in implementing a flood control that is nature-based, a flood control that will blend with the environment and will make the Maasin watershed a premier environmental park in the province of Iloilo. Mamacham si Congressman Lawrence Defensor sa iya diri nangin payag karon amo ni ang part of it nga nabatian man ni Monsignor Militonoso kahapon nga adlaw sa patigayon man diri nila nga the forum no kaupod man diri ang pila naton ka mga partisipante man para diri sa KKK naghambal or gindala na lang diri ni Monsignor Oso nga nabatian kuno diri niya sa aton ang amo man nga pahayag ni Kong Nonoy karon may nagbalabot diri sa iyang sa iya sang mensahe mano kagagin PM sa iya or private message in sa iya and may naghambal nga ti may ara sang pipila ka mga flood control structure nga ti wala diri kuno matapos pa supposed to be matapos na kuntani sang tinalikdan lamang no nga mga binulan or inadlaw and ginpasa diri sa ato ni Monsignor ang part na dino ang nagpost diri is pila ka mga pumuluyo ang ginlawag diri ni Monsignor kag may-ari man kita ginatamdan diri and maging pasa man kita dira Bombocham is ang construction of flood control structure along Tigom River in Kabatuan, Iloilo section 2 kag nahamtangan sa Banwa man diri sang Kabatuan, Iloilo kag Digambal diri si Monsignor Oso ngati ano man sa 3rd district mainis siya kuno Bombocham ang contractor is ang IBC o kon International Builders Corporation nagasugod ini sang February 8, 2024 kag ang contract completion date niya is supposed to be January 25. Sa ginpost Bombocham na diri hindi na makita kag mugod may nakatapal na Tinabunan? Bombocham? Tinabunan na? Tinabunan amo na pakita dara naton kami gipasa kita diri ang iyang project billboard supposed to be January 25, 2025 ini siya kuno galing kay diri sa makita naton hindi na naton makita kay may tinabunan kuno maning hambal ni Monsignor Oso ang contract cost niya is 145,999,894.7 kag ang implementing office niya is ang DPWH Region 6 Bombocham. Hindi nila pagtabunan kayang sitwasyon ng Tawablaw? Kinutkutan kag kabilya malang makita mo to Bombo Pauline? Oo. Nalapawan na kumbaga Bombocham ang amuni ang nagpalabot man diri sang mensahe kay Monsignor Oso. Ang other one is sa bahin man diri sang construction of revetment wall, river control structure. Pero dahil lang yan, diri kita nayo sa ang construction sang flood control. Sa may Kabatuan, Iloilo. Tinakpan nila ang contract completion date January 25, tinakpan nila kung ano nga tuig. Delayed na nga daan. Manog 2026 na kita. Now, ang pamangkot sini tabo nga manog 2026 na daw
ginhaplak malang nga kabilya dirang nahimo sa International Builders Corporation, no? Anong natabo sina diri Bumbo Pauline? Kag may punto, hindi nga daw may punto gid si Monsignor Militon Uso nga dapat review anay ni Congressman Nonoy Lawrence Defensor ang mga flood control project kay daw hindi magsugot si Monsignor Uso nga why kuno sang delayed kag wala sang ghost project sa tercer distrito. Ti kabatuan pa lang ning ginistoryahan naton sumongo ang pamangkot. Suno sa mga pumuluyo, dire Bumbo Pauline, na-complete kunot January 2025 ni, pero naguntat. Nagpadayon lang obrahanay sang naglupok ng iskandalo tuhoy sa mga flood control. No? Kung wala kuno ma-expose ini, why niya kuno yan nagpadayon ng obra mo? Ti ano ni, kinuha lang ni ang pila, 145 milyones? Lapit 146 million. Kay 999 na mo. Tapos, ginhungod ing tabunan ang completion date. Ti ang kontraktor International Builders Corporation, bao IBC, sige paglialap ta karamag nyo. Amo gani. May ara pa mambutsam kabatuan man sa gihapon. Construction of revetment wall / river control structure along Tigom River, Kabatuan Iloilo, Section 3 in siya, babacham. Ang name of contractor is IBC, International Builders Corporation sa gihapon. Date started is March 27, 2024. Contract completion date is February 7. Hindi lang na paglawaga, kay base tabunan nila buwas. Buwas na lang tumalikan kag picturean liwat. Ari na picture na 2025. Tika ni, tisling ko gaan ko pasla tsansa nga matabunan nila to. 120 milyones. Tig-mantas ni ba? International Builders Corporation, gyapo no? IBC, gyapo no? Implementing office is DPWH Iloilo 2nd District Engineering Office. Ano ni siya no, sa liwat along river or revetment wall or river control along structure along Tigom River, Kabatuan Iloilo, kay ang Tigom River malaba-laba ini siya bambocham. But then ang balimon senyor also basi may daga palabot pagid sa iya sang mensahe, particularly no may mga kalainain nga mga district no sa bahin man sa probinsya sa Iloilo, pero ang gusto ni mon senyor kinang lanya kuno sa proof, hindi siya kuno basta-basta lang di kuno magbuhi man diri sang iyalang balanon, pero yes. May nagpasa man diri bambocham abi kag magluwas nga nag-report sa iya kinanglan niya kuno sang proof before man diri nga mag-said man diri bisa aton bambocham. So amo lang di kay nag-ring the bell lang kuno kay or it rings the bell lang kuno bambocham kay nabatian niya kuno ang pahayag ni Congressman Nonoy Defensor nga wala kuno sang ghost o kung substandard man diri nga project, but then amo ni ang naginpasa or ginpalabot man diri sa iyang mensahe bambocham. Ipabati balan kon lang tawon ta. May punto man si Nonoy Lawrence. Wala gin man sang ghost, kag wala gin man sang substandard. Pero delayed, miyara. Sige, pamatian tabi si Monsignor Militon Uso. As we speak, ay ako sa nagasunod na sa akon particular nga kaso ang nabatian ko kanina sa inyong istasyon. Ang congressman sa 3rd District na nagasiling wala sa proyekto sa ilang area na substandard. Pwede mo ibalik. Ay may report ni sa akin, basta pwede yung check. Barangay Bakan, Kabatuan, 3rd District na. 146 million IPC, Tigom River. Supposedly, tapos sa January 25, 2025, pero ang politigin panas unto 25. Kasi may inspection ninyo, mga media, ang ito mapabot natin sa kongresista sa 3rd District. And second, Barangay Amira, Kabatuan, 119 million IGC man, Tigom River. Tani natapos February 27, 2025. May Barangay San Jose Haliway, may kunamok na data
kag may barangay Talmay, Haniway, 96 million, Alimpon Development Corporation, supposedly ma-finish sa Lunes, November 17, 2025. Sa 3rd district lang na. May naghahambal sa 5th, may naghahambal sa 1st, sinigutang lang ako datos. May nagreklamo man ako, kwaliyin. Hindi lang na. Illegal na kwaliyin, may pina, may kalmay, may haniway naman. Sinigumipi documents kaya hindi kita gusto na maging marites kag maging marisol. Now, we want documents para sa sila na mga ginapang hapoy diri sa aton abot may panasihan. Monsignor. Bumbutsam si Monsignor Militon also, ang director diri sa JASAC. So, may mga ibang pagin nga report siya mo to nag-quarrying, pero ang gusto niya timiyara sang proof palabuot man diri no or sa iya diri Bumbutsam. All right. So, further information man diri with regards man diri no Bumbutsam pastor man naton sa ibang public affairs program sa Bombo Radio Elena. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Pediora, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Pauline Piliora. Ang ebidensya hindi giniya sarang mabutigan, ang resibo hindi giniya sarang mabutigan sa aton sini nga mga kabumbo. Way man kita nga nagambal nga nagabinutig si 3rd District Congressman Nonoy Lawrence Defensor. Pero may punto man siya, why siya sang ghost project tuod? Why man siya sang substandard nga proyekto tuod sa 3rd Distrito? Ang ara lang dito, mga wala matapos, no? Sa aton sini nga mga kuturan, mga wala matapos, ginuntatan trabaho, pero sang naglupok ang isyo sa flood control project, binalikan kuno sang tao to sa International Builders Corporation. Tinabon-tabunan pa sa aton sini nga mga kuturan. Damo na kung tani mga proyekto sang Pebrero, sang Enero tuig 2025 ang nagkalahuman kung ginobra lang sang insakto, kung gintobra lang sang husto. Isa pagin sa nadumduman ko diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, Mr. Peanut na blaw, alandune bla, no? Ang date of completion sina, wala lang ta sang video kay nangligan ko lang to nagyan pero subong ko na dumduman. Ang date of completion sina dira February 2025 pa. Hasta subong iya banwa, sige pa nang inubrana isa mga obrero sang roof frame construction. So sa aton sini mga kabumbo, dugay-dugay, isa na katuig ang ila sini kadali ang pamangkot, gabayad bala sila sang liquidated damages na. Sa aton sini mga kabumbo, ukon kamahin man sila sang perfect partnership, no, sang Iloilo City District Engineering Office. Istoryan na dugang sa aton man sini pa niya nga pagpangalagad, mga proyekto balik-balikan na sa diligi lamang nga madugay, sa aton man sini nga pagpalayag diriman, sa bumbuan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Speaking sa nga mga flood control project bala, nga questionable, ang DPWH ginbalikan dito ang area sa nga Lapos sa norte, ang Mansaya Creek. Kag nagdala sila sang drone ginpaluparan to para kon ma-identify kung di nang excavate to. Sa aton sini nga mga kabumbo ini sandig sa paghangop ko sa ginpatigayon sini nga people sa meeting, nga kung sa diintigin na pamatian tong mga reklamo pa naman kutanon sa mga pumuluyo. Anyway, balik-balikan na lakip na sila diri banwa ining pagpangayo man sa nga datos ni Iloilo City Councilor Rex Arabia sa mga proyekto sa Iloilo City District Engineering Office. O galing may tatlo ka mga rason diri si District Engineer Pakanan nga ginadiga kung nga hindi sila sarang makapagwa or makahatag sa anuman nga dokumento. Kag may ikog! May ikog nga ginabilin si District Engineer Roy Pakanan. Istoryahan ta na sa aton sini balay nga pagpalayag diri sa bumuanay sa udto matapos gid lamang pila ka importante nga mga panumdum. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta. 7 minutos na nakaligad sa takna sininga launa, may winner kita! Go! Panalo!
Ito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM/FM radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash. Ari na ang pangalan sa nga maswerte nga tagdaog sa aton sining nga special draw magamaton sa limited edition nga radyo. Imo man sinibatian bago gilamang ang radyo nga ginpahimo lamang para iya sa Bombo Radio. Wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. Wala man iniya sang tawag sa nga ni why niya sang problema kundi mo man sini dalon handi pagtama. Pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa ini. Plus 500 pesos nga cash. Aya sini nga proof of purchase Orocan sticker 29 anyos taga Barangay San Miguel. Jordan Gimaras, congratulations Maureen Ivy Galanto. Maureen Ivy Galanto, ginlawag ikaw ni Bombo Cham. Oras mo? 38 minutos sa kaligad sa takna nga launa. No? So, dalikat na. Magtabok na diri. Halin pa ni siya sa Barangay San Miguel, Jordan Gimaras. Maureen Ivy Galanto, 500 pesos plus limited edition nga radyo. Wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. Pwede sa battery, pwede sa radyo. May flashlight, LED light pa. Agod nga pamatud-an nga wala sa hokus-pokus, wala sang daya, wala sang pinalapaway ang aton sining nga special draw gintambungan gid sa aton FTU representative si Ma'am Gemma Tabiano. Sa liwat, Maureen Ivy Galanto, congratulations. Oras na to na 39 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Standby Bombo Jomar Villa. Mansaya Creek ginpadulungan sang Department of Public Works and Highways kag ginpaluparan sang drone para sa excavation. Amo niyang isaman sa mga nangin na concern sa mga punong barangay sa distrito sang Lapos nga hindi kuno makailig sang Mayo ang tubig kun magmunog sini ang ulan bangod sa sining area sining Mansaya Creek tiduway na sang Iligano. Tigin balikan to sa Department of Public Works and Highways ano ang resulta kayang mga punong barangay sa distrito sa Lapos, particularmente sa barangay Lapos Norte, nagahulat sang mihura, nagahulat sang resulta. Bombo Jomar sa report la, please go ahead. Ginpadulungan sang mga katapos sa Department of Public Works and Highways ang Budboran Creek, no? Subong gilamang sining aga, bumbutsam may kantanan manini karon sa Klaroon ta kayang headlines ko Mansaya Creek mo. Mansaya kag Budboran Creek. Duwa sila. Gin check yar ini sang taga Department of Public Works and Highways, may dala sila nga drone na baging pulupada nila sa babaw. Bumbutsam agod nga makita no kung anong status sang nasambit sini karon yang area. Ako sa rinti isa man sa ginapanawagan no sang mga kapitanes do majority gani sa mga kapitanes sang Lapos ang nagapating kun ma-rehab no ang Budboran Creek makasolbar sang problema sang baha no sa pila na kanatuig ang nagligad no. So may pila kita kagin pakigangutan nga katapo sang DPWH Region 6. Bombotsamp agod nga ti makapangusisa kita dugang kun balati ano ang nanging resulta no sang ila sining assessment o kun do survey abe no sa nasambit sini karon yang lugar ugaling nag pahayag ang ining mga katapos sa DPWH nga ang ini sila membro sang ano no sa under sa department karon sang equipment nga tiamo ni sila ang release ang mga equipment pananglitan kung may mga project ang ilagali sila nga purpose ni akon paano nga makutkutan kay abo na ang isa sa ginalantaw sila nga solusyon anay agod nga maka hatag no sa ligwa kag ang volume sa tubig hindi magpugok sa ibabaw kay mo ning isa sa ginalantaw sila karon nga rason sa mapumuluyo dira sa may area sa Mansaya kag sa area karon sang Lapos Norte bangod nga puno na sang duta no puno na sang layon tapos may mga pamalay rason nga hindi na makagwa ang volume sa tubig halin to sa may area sa Sinikway kag sa may Lapas area no Bombotsam. So ang nagagwa diri karon abis diri sa aton sa nga pangusisa suno man diri kay punong barangay Ryan Tatsado sa barangay Lapos Norte
ang himuon sini karon bumbutsam kay ang nabaton sa sining information kay bala mo ang kilid sang creek no magtimbang sini karon nga bahin ginbutangan na no may nautod na ning porsyon nga may matapos nga do esplanade la no nga pwede kaya makabike da pwede ka baka nakatlakat o galing way matapos tapos may nakita kita tong dogin tambakan nga porsyon sang sining alagyan sa mga tawo so amo na kuno ang kutkuton no amo nang kwaon nga gintambak dira kag dira paagyon ang tubig nga halin to sa may area sa Sinikway lapos sa Don Esteban pakadto sa may Lapos Norte kag lapos sa area karon sang Mansaya Creek bumbutsam no so kun mahuman o kun matigayon ni nga excavate nila, kutkuto nila, dira na siya pagyon kay balaan mo kung dito sa original nga bakba sang creek. Tama kalapad no kag tama kadamo sining pamalay at the same time way pa man sang mga relocation kunin pa na sang saylohon ining mga pamalay no mga pumuluyo nga nagatungtong na sa bakba sang creek. So for the meantime sunod diri kay Cap Ryan Tatsado ang yasaning nga information gamitan sang bakho amo nang tigin na patigayon ang survey ko din nila pag yung lasing equipment kag dira sa lamakot-kot sa gintambak sining duta sa may esplanade no kun sa magtimbang sining bahin bla sang creek kag dira na pagyon ang tubig halin tos may ibabaw pakadto na lapos dito sa may area sang Mansaya sa distrito sang Lapos tisono kay Cap Tatsado hindi pa siya sigurado kung saan gid sila ma-start kay sobna ang iya sining nakuha information nagpatigayon pa lang sa survey ang nag-survey to kay report pa nila sila sining opisina kag kung saan sila maka-start sa operation abi kay mismo gani ang punong barangay do natak-an na sa kadamo na sang mga nag-survey kuno da ang iban sining mga ahensya sa gobyerno pero sa gyapon subong duay man sa nakita sining mahura sa kung paano nga masolbar ang problema karon sa pagbaha sa lugar kag sa kaiping sining nga kabarangayan. Aribla no ang kabahin sa pahayag ni punong barangay Ryan Tatsado sang Lapos Norte sa interview sa Bombo Radio. Kay excap namon dabla sa relay dadang area ang ilang bati ko kuputan na daon no sir mo. Alagyan sa tubig. Muna tiyambot na hindi ko sigurado kung amo giman to ilang purpose. Sa information mo muna nga kututan. Okay. Di may ako makututan ako di way na ba sa Lapos Norte. Kaya kung hindi na siyang kututan, ang kadaulan ang Lapos Norte kabagid. Ay so bali Botsilingon ang Baka Creek gatinero tubig da. Dra sa supon da dapat mabalan sa sang do ano ba to kanal yung tubig na gwa. So ikapila na nga survey di signo de. Pulo lang may kapulo lang may survey na ay si so ti ikaw bilang barangay official way ka man daw na ano nandugayan or ano sini nga tani nga mapadasig ni dugay ni sini duman 2 years na pung ko yung Yapon action na dapat tani aksyonan na para kundi mulan hindi ba sa Lapos Norte. Ang gin-survey nila para sa ano ni Cap? Ano sir, para sa kuha na para sa dike na sila nga... Do equipment ko nila na pasudlan? Estimate nila, bro, kung pila ka kuha na kung pila ka meters nila kututan. May gin-lay down sila sa inyo. Tika pa mo nga porsyon barangay ta, madala ni sa excavation, kutkot de. Wala man sa piyaks ng kutkot mo, hindi man sa palimalay. Hindi sa baba? Sa baba, gino. Kung sa baba ka, paano ka damo ni nga ano? Damo balay mo kalaupas na buro. Dapat may relocation gina. Hindi pwede palino na wala relocation. So kung dra sila makutkot sa gintambakan sa ano sa esplanade do gamay ang madrahig na lang guro. Gamay no. Do way guro migo ang balay sa iti kung sa sulod siya. Purpose na para may flow ng tubig pag maginulan. Pero enough maka-cater sang volume. Makakuha siya rin, ano din tubig, makagawa ila volume sa tubig kung makututan. So kung mag-ulan mo, no, huwag gidjagwaan? Huwag, subong? Dugay mag-ulan ng tubig. Sa side itong gabi ang pundos ng tubig. Taas dyan, sa tuhod. Okay. Okay malang si mo, Kap, kung
Himuon nila bi ang esplanade ta do himuon na lang baka kaday ano ni ka creek ta. Doon di po nakadesisyon kasi Oo. budlay may harapan sa babaw, budlay Ah. sa mga kwanta. Ano kalawig na ni Kap ang di ba nuotod ni sa di? Nuotod sa balay ka former kapitan. Ano kalawig na ang ilang agin ano himo? Mga 2 years, 3 years. I mean ang kalabaon niya blaw. Ay ko idea na pilang Mitros? Oo. Okay. Laban siya. So kung mampisa na niya, anong ginalanta mong mangin resulta siya ni Kap? Mas mayo gidi kung mapisa na siya, hindi way na ba sa Lapos Norte. Way na paano tubig lang, hindi na pundon tubig sa Norte. Na-flow doon sa Lapos. Kung magbaha, ano kalawig ang subside sa inyo Kap po? Yung very same, mga 2 hours, 3 hours mo subside tubig. Ay, so bali ang ining tikang kung kutkutan do hindi man sagli long term Kap no, solusyon gid nga mo na bi. Mas siguro ko lang temporary lang siya. Kot lang anay. Way man nagambal nga ti ma-construct di ka no ho? Wala man. Kanal ano, way man. Kot lang anay. Para mag-flow ang tubig pagwa. Ate sige. Si Punong Barangay Ryan Tatsado sang Barangay Lapos sa Norte Bombotsam. Say man sa kay Purong Barangay Hortillosa sang Mansaya kay Tigin check man to ang iya sininga area tire de man kagawiling man sikap pag-operate pananglitan kung may mga atikang nagit nga himuon ang DPWH pero ti sa gyapon sunod sa kay Kap Hortillosa ga-coordinate man no ang DPWH kung may mga tikang sila abi like angay sini sa pag-inspect no kag kung saan o masuguran ang proyekto sa pag-upisa sini nga kutkutan nga makaigo ang volume sa tubig bumutsam nga tiyan mo man ang ginahulat sang mga pumuluyo kung paano nga makalesen sa pagbaha sa nasambit sini nga lugar. Mismo ang anay punong barangay sa Lapos Norte nagpahayag man kay may mga porson man sang balaya to madalahig pananglitan kung magpatigayon abi sang excavation daw kung kutkutan sang DPWH no tiwiling man sila kuno para at least nga matapos na ning problema kag matagaan sa solusyon ang madugay na nga reklamo tuhoy karo sa baha sa mga area sa distrito sa Lapos, Bumutsam. Ang nagkanto dito, taga Department of Public Works and Highways, Bureau of Equipment. Sila tong nagkanto. Ang direktor nila si Engineer Toribio Noel L. Ilaw. So, survey pa lang tong ginpatigayon gali nila di Bombo Jomar. Sa kung dito nga area sila ma-excavate. Mo nang taban nga information to kay Kap Tatsado nga dogin survey nila kung di nila pagyon nila sin equipment. Bumutsam kay ang pamangkot do tanan nga kapitan sa Lapos do willing na malang ipa-excavate or ipa-dredge. Tani likawan ta ng mga kasubong sining sahi sang pinamatasan bala nga hulaton tanay mabahaan kita, hulaton tanay mapirwisyuan kita, no? Nga amo pa yang pag singgitan naton nga i-dredge nyo kami dire kag likawan ta ang pinamatasan nga kung hindi gani pwede nga butangan sang balay kay natural waterway na hindi gid pagpatindugan sang balay. Tapos kung may mga ill effects kita nga mabatsyagan, particularmente sa pagbabaha, ibasol naton iya sa kay kung sino lang. Kagaguhan ina, Bombo Jomar. Ti sama na sa nakita, takaroon nga realidad, ang sitwasyon sang budburan, kay daw laban na ang pamalay kumpara sa kanal mo. Alagyan sang tubig, tiyan mo na ang isa sa mga ginaproblemahan kano kung mag-total abi nga pag-rehab sina bumutsam so medyo malawig-lawig kag madamo-damo sang mga pumuluyo na nga ipang relocate bangod nga tinatukuran na sang ila sini karon nga puloy-an bumutsam temo nang anay sini suno kay Kap Tatsado ginabi-abi nila kag ginaladtaw nga dako maning mabulig pananglitan kung mampisahan na ang pag-dredge sinada kay halin dito sa may Taytay sa Mansaya bla. Duway na gani sa may nagailig to hasta sa may Lapos Norte pasakat na to sa may Don Esteban kaga dito sa may area sang Sinikway no sa distrito sang Lapos man amo na nga do medyo malawig-lawig kun maka
ano naman sila, no? 4 ka barangay sini ang sakop sa pagpatigayon sang dredging o kon pagkot-kot ni sang DPWH agod nga mangin talunsay, no? Kag diretso na ang flow sang tubig pananglitan kon magbubo ang mamunog sining ulan. Bumucham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo siniiya nga follow-up pa report. Di ka ba'y pang matigayo na dira, madredge na dira kundi nang dapat nga i-dredge para nga bisan pa paano makailig ang tubig. Kagaway taman na pangayo, no? Kay ti basi kon mag-abot ang adlaw nga mangin maulano naman ang simpo naton, hindi na pagbahaon ang dira sa nga area. Speaking sa mga proyekto, in particularly dira, kay kabahin maninisang ginapangayo sa Quad Committee nga bugos sang City Council or Iloilo City Council, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, nagpadala ini sila sang sulat sa kay Engineer Roy Pakanan, no? Sa aton sini nga mga kabumbo nga nagapangayo ang Quadcom sang mga dokumento natuhoy sa mga proyekto sang Iloilo City District Engineering Office. Ang subject sa aton sini nga mga kabumbo, no, amuning documents involving flood control related projects from calendar year 2022 to 2025. Ugaling sa sabat ni Ribanwa ni District Engineer Roy Pakanan, no? Iyagin siling nga hindi siya maka-provide sang mga gina-request niya nga mga dokumento, sang gina-request ni Councilor Rex Arabia nga mga dokumento bangod sa mga masunod siniiya nga rason. Executive Order Number 2 Series of 2016, particularly on prejudicial premature disclosure. Number 2, Memorandum of Regional Director Jose Alfruto, dated October 1, on policy disclosure of requested information in relation to flood control and other projects. And number 3, lack of provision under Republic Act 7160 granting fact-finding or investigatory functions to the sanggunian. Oh? So, silingon sa aton sini nga mga kabumbu, wala matigayon nga makapagwa or makahatag sa nga dokumento si District Engineer Roy Pakanan. Pero may ikog pagin inibanwa, no? Sa aton sini nga mga kabumbu, ang reply ni District Engineer Roy Pakanan sa kay Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia. Sa last part sang sining sulat nakabutang dire, it is best that Honorable Council investigate projects like Molo Waiting Shed, overpass roofing of the footbridge located at Benigno Aquino Avenue, which until now the city government has failed to provide the necessary documents requested by the media and the Ilonggos anent to the spirit of transparency and accountability. Also, the various unfinished and non-functional projects of the city government, which are within your jurisdiction and partly funded by real property taxes, should be your primary concern before passing remarks on other matters. It behooves one to set his own house before seeking into the affairs of others. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, ti kuninyo sinimano ti siaran, damo nagahambal behooves. Amo inang word of the day. Sa aton sini nga mga kasimanwa, yang behove, no, but silingon sini, it is a duty or responsibility sang isa ka tawo nga maghimo sang mga nagakaigo sini nga bagay.
No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti Butsilingon Engineeroy Pakanan sila nga antes ikaw magtusmaw sa kung anong mga ginatrabaho sa Iloilo City District Engineering Office, no? Lantawa anay dira kagusi sa anay ang mga proyekto nga ti makabig naton kontrobersyal man sa bahin sang city government. Tinamention to ang waiting shed sa Katilingban Mulo, no? From 800,000 nangin pila na lang to, nangin 500 or 600, no? Sa aton sini nga mga kauturan ti gin liwat to. Revise adto banwa sa aton sini nga mga tagpalamati. So nagapamatod lang mga overpriced Di ba? Kaya mo nang namin ni District Engineer Roy Pakanan ang roofing sang dira sa may diversion road sa aton sini nga mga kauturan nga tubtob sa sinimatinyon way gyapon mahatag ini sa media ang plastado nga mga dokumento nga ginapangayo. No? Ti itudlo ta lang sa mga nagmasakit sining project engineer or engineer in charge. Kaysa to sa madumdumanta sa ginbalikan tanido, pirmi lang mataas ang sugar sang engineer nga in charge or project engineer sa City Engineer's Office. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti abianay naton, simple lang yang tusek ang banat ni District Engineer Roy Pakanan sa kay Attorney Rex Sarabia. Tusik dalabunal gali. Kay may ikog baya ang iyan sining sabat sa kay Councilor Rex Sarabia. Sa Facebook pa post ni Councilor Rex Sarabia malawig-lawig ang iyan sining litania, pero tingwaan nato na, no, nga sa mga masunod naton sini iya nga pagpangalaga diri banwa sa bumuanay sa udto, matagan man kita sa nga tsansa diri, no, nga mangin kaupod si Councilor Rex Sarabia para nga maplastar man ninyo sa aton sini nga mga kabumbo. Kay ti may mga rason man nga ginadiga nga ginbasihan si District Engineer Roy Pakanan, no, pero ti sa bahin iya karon sang syudad sa Iloilo, may pipila pa man sila ka mga so-called unfinished business when it comes sa mga kontrobersyal man iya nga mga proyekto mo, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Ibantayan naton sa aton man sini padayon iya nga pagpalayag diri man sa Bombo Radio Iloilo. Kulabos na ko sa chimpo mo. Tani may mga game preparar pa ko da engineer bla nga katulad to bla kagapon. Sang nagdaho bla si Councilor Nini Dilaliana sang bulak sa kay Vice Mayor Labarunda nakaslumo tapos may background music pa. Galing iti do kulabos sige kita engineer sa panahon base buwas makaburuboylo kita, no, sa aton sini nga mga tagpalamati. Anong nami nga background music para kay Councilor Rex Sarabia kag kay District Engineer Roy Pakanan man. Hindi man pwede Eye of the Tiger, no, kay kumambal kay Eye of the Tiger maboksing na sila kadua. O hindi man pwede nga final countdown. Makitaan ta na. Anyway, ang iban sini nga mga balita kag impormasyon tugyan naton sa iban sin Manung Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya mablanco vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Yari ang mga simpleng pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa masuki sang plaswala di Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer kung 4 ka oras lamang sa isa ka. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswalados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas,
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. May kilala ka ba nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Good afternoon sa iyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Yari na ang kahapon lamang program. Today is November 20. Beautiful Thursday. Salamat sa inyo pagupod sa akon. Pila ka adlaw bago mag-Christmas. Here we go. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. 35 dias na lang, kag Pasko na. Sa liwat, ang akon mainit nga pag-abi-abis na inyo sing init sa aton nga panahon. Yes, kung ara ka lang sa inyo balay subong or magwa ka especially, matagaktak gid ang imo nga balhas. Dudugay ta man no nga why na experience after sa sunod-sunod nga bagyo. But anyway, sa sini nga hapon, let's cool down with the beautiful stories nga aton nga iga-share sa inyo. May ari kita diri nga requested para sa subong nga adlaw, November 20, halin sa kay Lilay sang 4th District. Sa una gid siya nga sulat. So salamat sa inyo pagupod dira sa akon. Dapati ang ko ba may nagahuragok, bugtaw na alas 2:15 na kag KLP na. This is Tita Regine and it's our song. Here's our song para sa sining hapon para sa inyo from Val and Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay. Good afternoon.
Kung ikaw ay nalulungkot sinta, di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iiwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y Hanggat ako'y nabubuhay, Valerie Grace Lagunilla. Oras naton, it is now 20 minutes after 2 o'clock. Ano nga mga istorya ang akong paabuton sa inyo? Love story? Tragic? Mo tani happy ending lang, no? Kaya mas marami pagid. Kondo comedy, no? Makarakhak naman bala kita. So sa inyo mga istorya dira, pwede kinyo ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede sulaton, kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, first story na kita, and I'm sure nagahulat gid si Lilay sang 4th District ang tag-iya sang aton unang sulat. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo kag sa katapos ang Bombo Radyo. Ako may kahapon man, nga sa adlaw-adlaw nga tanan, akon gid ini ginahanduraw. Tawag lang ko kay Lilay, sang 4th District.
Suguran ko ini sa nag-iedad pa lang ako sa mga 15 anyos. Sa isa sinakaadlaw sa Domingo, samtang nagapong ko ako sa halintang sang amon hagdanan, may naglabay sa pagsimba nga isa ka pamilya nga maayos ang pangabuhi. Kag ako natalupangdan, ang solterito nila nga bata nakatakin kag planchado ang buhok. Nakasiling ako sa huna-huna ko nga abaw, kagwapo sa iya ba? Tungod kay wala sang high school sa amon Banwa, wala ako nakapadayon sa pag-eskwela kay pigado lang kami. Ang may ikasarang lang ang makaeskwela sa syudad. Subong abi sang pamilya nga ini. Sang pag-abri sang high school sa amon Banwa, nagpa-enroll ako sa first year. Tungod kay maayo ako magsaot, naging kilalaman ako sa eskwelahan. Naging dancer ako, salsa, cha-cha, tango, modern, kag folk dance. Saot ko na. So isa ka bes, ginimbitar ako sa birthday party sa isa ka estudyante nga may sarang sa pangabuhi sa pag-attend sa iya nga party. Kag sang dito na ako, nagpalapit, may isa ka lalaki, no? Mas dito na ako sa party, may isa ka lalaki nga nagpalapit sa ginapungkuan ko. Nagayuhom-yuhom siya nga nagasiling. Ginimbitar ka man gali. Nagasabat lang ako sang huo, pero nagalibog ang ulo ko kung sa diin ko ini nakita nga tawo. Sa nagakinaon na, diri siya nagtupad sa luyo ko. Nagpamangkot siya kung sino ang upod ko pauli. Siling ko wala. Dayon niya siling nga, upod lang kita pauli, kay alagyan ng angamon sa pagpauli niya sa ila. So tagon ta lang siya kay JR. Mataas, moreno, kag manami magbisti o panamit. Sa second year na kami, isa ka adlaw, nagaginahod ang mga estudyante. Siling ko, anong ginagahod nila? Siling nila, may bago nga transferee sa eskwelahan. Kagsang tanawon ko, si JR ang ginatumod nila. Ginpasaylo siya diri sa amon eskwelahan sang ginikanan niya, kay duwa na katuig, second year man siya gihapon. Sang diri na siya, na narisari ang agi sang iya nga notebook kay madamo siya sang sekretarya. Si JR naging basketball player sang amon eskwelahan kag ako iya naging dancer. Sang intramurals na, ginpadala kami sa pihak nga Banwa sa pa-contest. Sang pagkilinaon na, diri siya iya nag-upod sa akon sa pagkaon nga ahaw nga ang balon ko nga sudan pinirito nga aloy. Kag sugod sadto, permi na siya nagahapit sa balay kung tapos klase, kag tapos practice sang basketball. Naging close na kami, pati sa mga barkada niya. Kag sang pag-abot sang Disyembre, may Christmas ball kami sa eskwelahan. Ginimbitar niya ang isa niya ka-girlfriend, sang sa syudad pa siya. Sang nagabinaylin na, wala gid ako masabay, kaya ang attention niya, ara sa bisita ya. Nagbalapit ang isa sang barkada niya sa akon, kag nabalaka kag magsiling. Ano inaiya karon? Kay masako siya sa pag-atipan sang bisita niya. Siling ko pabaya, ilang siya kay ti bisita niya ina. Kag sang naghagad na sa pagpauli ang bisita niya, nagtukar ang The Music Played. Para honor, no? Kag dayon niya bayan ang bisita niya, kag magkadto sa akon, kag sabayon ako, kag maghutik sa akon nga, panumdumon, kag tandaan mo, nga ikaw gid lang. Gindulong niya ang bisita, kag ako, ginpadulong sa barkada niya. Nagpadayon na masadya namon nga pag-upod, hasta sa nag-third year na kami. Permi siya nagakadto sa balay, kag naging kami na. Isa ka bes, ginpatawag ako sa isa niya ka-girlfriend. Kag ginsilingan niya ako, nga hindi pa sila break ni JR. Kag magsiling siya, nga may the best woman win. Kaya daw na natang-an ako, kag magsiling na lang oo Sang fourth year na kami, ginsaylo balik siya naman pabalik syudad, kay nakapasar na siya. Si JR, so sang dito na siya, barkada naman liwat, pero nagtarong na siya. Kung magpauli siya diri sa amon, nagpamasyar gid siya sa akon kag kumustahon. Kung kaisa ginabilinan niya ako sang allowance niya. Kag nakagraduate na kami sa high school, nagpadayon siya sa college, pero ako wala, kay pigado gid kami.
Kun kaisa ginabilinan niya ako inublete pa syudad kag magkadto sa boarding house niya. Isa ka bes sang pag-abot ko sa ilang boarding house, wala pa si JR. Ginpakilala ako sang landlady sa isa ka matakong, may kaya sa buhay, estudyante sa kilala nga universidad, nga ako ang girlfriend ni JR. Abaw, nakita ko gid ang pagkahulog sang guya niya. Naluoy ako sa iya, pero paano ako? Kay natabo na kami ni JR. Ginhalin sang ginikanan ni JR sang boarding house si JR. Sa nahibalaan na sa balay namon nga nagabusong na ako. Nagpangabay lang ako sa ginikanan ko nga hindi lang ninyo ako pagsakita sa lingko kay sulbaron ko ini ang problema ko. Ang sa gihapon, ginabinlan ako ni JR inuplete para mag-apas sa iya sa boarding house. Sa nahibalaan sang ginikanan niya nga nagadala na ako, isa kahapon sadto sa nagatelipon kami upod sa mga boarders sa pagmeryenda. Nagsampot ang iya pa kaisa nga nagsiling kay JR nga manaog anay sa idalom kay may nagapangita. Dali-dali man siya panaog, kag naurasan na wala pa siya makabalik sa ibabaw. Sang kaduan ko sa idalom, wala man siya, kag wala man ang pakaisa niya. Nagpauli na lang ako sang hapon na sa amon. Tungod kay naluoy ang mga amiga ko, kag maninoy ni JR. Didto nila ko ginpaestar sa ila. Sa nahibalan nga didto ako nag-estar, ginkuha ako sang ginikanan ni JR, kag dalhon sa ila balay. Kay nahuya man sila, kay talahaon sila sa banwa, mga professionals, kag alagad sang banwa. Sandiri na ako sa ila balay, wala gid sila magsugid kung sa diin si JR. Isa ka bes, nakasulod ako sa storeroom nila, nakita ko ang maleta ni JR, kag ginbuksan ko, kag nakita ko pa ang bayo ko nga ginatipigan gid niya. Naghibi ako kag magsiling, nga ari ka lang sa malapit kag mabatyagan ko. Padayon ang pag-estar ko sa ila bilang isa kasulugoon. Isa ka bes, samtang nagapanilhig ako sa ugsaran nila, naglabay ang isa nila kakaingod nga nagsiling, pabataon ka lang nila kuno, kag kuhaon ang bata, kag papaulion ka sa inyo. Pagkabati ko sini, dayon ko ibutang ang silhig, kag maghimos pauli sa amon, wala ako maglisensya sa ila. Siling ko sa akon kaugalingon, ngagin pakahuyan ko sa pagdala ini nga bata, kag hindi nila ini makuha sa akon. Kung kuhaon nila ang ila bata, ara man nina sa ila, pero ining akon, handumanan ko lang kay JR. Sandiri na ako sa balay, mga 7 na kabulan ang busong ko. Samtang nagapamati ako sang kahapon lamang si T.I. Evelyn Pasadto, nagapungko ako sa balas nga nagaatubang sa baybay. May daw nagahutik sa akon nga maglakat ka kay magakitaay ka mo. Dayon ko ginhimos ang radyo kag dalhon pa uli. Nagpangita ako sang hulaman sang akon inuplete. May maluluyon nga maestra nga nagpahulam sa akon sa 5 ka pesos. Kag dali-dali ako lakat pa Iloilo. Sang pagsampot ko sa balay sang uto ni JR, naghinugyaw ang kabataan. Hinablos niya kag magsiling, si Tito ari man balatita, kag ginguyal nila ako, kag ginpakita ang bag niya. Siling ko, sa diin na siya. Siling sa mga bata, dali lang kay makadto pa siya kay tatay sa eskwelahan. Kag magbalik man siya dayon. Samtang nagahulat ako sang amon pagkitaay, nanarisari ang pensar ko. Gin-brainwash na ayhan siya sang iya ginikanan o kung batunon niya ining ginadala ko. Sang pagsampot niya, nagahilibion siya nga nagahakos sa akon nga nagasiling. Hindi na bala kita magbulagay. Masighibi kami nga duha. Gipamangkot ko siya kung nga ang nadula siya. So dayon ginsugiran niya ako nga sang pagpanaod niya, ara na ang bag niya nga may bayo kag ang ticket sa eroplano pa Manila sa tiyo niya. Sang dito na siya sa Manila, hindi siya mahimos kag hindi siya makatulog. Kag sang masunod nga bulan, ginbalik siya diri sa Negros sa isa niya kautod nga maestra man namon anay. Ining utod niya, naglalis man sa gusto sang ginikanan niya sa pagpamana sang manggaranon.
Ginpili niya ang imol nga may paghigugma. Subong man sa akon, hindi sila kay imol, kag high school lang ang natapos. Kaya ang mga naging girlfriends ni JR, mga professionals na, kag may mga kaya sa pangabuhi. So mapauli na kami sa Amon Banwa. Nagsakay sa truck sa ulihi gid kami ayon, nagsakay kami. Kag sa ulihi gid kami ayon, para nga mapadayon ang amon nga istorya kag kunano ang amon himuon. Nagsugtanay kami nga sa Miyerkules nga adlaw, matabok kami pakadto sa utod niya sa Negros. Kag magakitaay lang kami sa sakayan pa Negros. Kag sa truck pa lang gali kami, may nakakita kag nakakilala sa amon. Kag ginsugid ini sa ginikanan niya. Kag ginbantaya naman siya. Manuglakat na ang sakayan, wala pa siya gihapon. Naglakat ang sakayan nga wala siya nakaabot. Maayo lang kay may kasakay ako nga babayi nga nagbulig sa akon, kag didto ako ginpatulog sa ila. Kag pagkaaga, ginbuligan niya ako sa pagpangita sang balay sang utod ni JR, kay nagatudlo man ini sa sunod banwa. Kag nakibot gid sila nga ara ako kag wala si JR. Pagkasabado nga adlaw, nagabot si JR, nagsiling siya. Nahibalan nga nagkita kami nga duha, kami nagsugid kay nanay niya. Nagtiner kami didto, kag sang manugbata na ako, nagpauli na kami sa amon. Diri ako iya sa amon, kag didto man siya sa ila. Kag sang pagbata ko sang isa ka bata nga lalaki, dayon ni JR kadto sa amon balay, kag didto na magtiner, kag tama gid ang kalipay niya. Sang mahibalaan sang isa niya kautod nga diri siya nagapuyo sa akon, ginkadtuan siya kag kuhaon si JR pauli sa ila, pero wala siya magupod. Nagsiling ang utod niya nga, ano kuno ang ginpakaon ko kay JR, nga ad ako nagasto sa iya sa pagpalayo sa akon, nga ang nagabalik-balik siya gihapon. Nagsabat si JR, nga pag gusto ako, kay amo ini ang akon naluyagan. Kag si JR, nagapauli-pauli lang sa ila, tubtob nga ginahulam-hulam ang bata pakadto sa ila, kay primero nga apo. Ginpabunyagan ang bata, kag ginpaestar ako sa ila, nag-upod kami ni JR, pero wala gid ako magmuno sang kasal. Tubtob nga nadugangan ang amon bata. Sa gihapon, sa JR sa barkada kon hapon. Wala na siya nakapadayon sa pag-eskwela. Gintagaan kami sang palangabuhian, pero barkada man sa gihapon. Nagsalig, kay kun wala bugas, nagasinggit lang, ara dayon. Kun wala kwarta, ginahip-hip lang dayon. Sining ko sa iya, paano ini? Kay nagadamo ang bata, ta wala kagid ubra. Ang mga utod mo nakatapos, pero ikaw iya wala. Paano kung wala na ginikanan mo? Kag sang apat na ang amon bata, ginpakasal man kami nila sa pari. Kag nakita man nila nga maayo ako, kag wala gid nagareklamo. Sulugoon sa sulod sang balay. Sa ulihi, ginatagan kami palangitan-an sa duta nila sa uma. Ginbaklan kami sa makinaryas para i-manage lang niya. Hindi man siya mga budlay, kay masuhol man lang siya sa mga tao. Nagpauli kami sa duta nila sa uma, kag daw sa maayuman. Nag-umwad kami, kag ang mga utod niya, nagapangayo na sa amon bugas kada bulan. Kag ginahatagan namon, pero ginatudlo niya anay sa akon, kay nahibalaan niya sadto, kag ginakontra ako, kay imo lang ako. Hindi ang mga utod kag iloy ni JR sa akon, kay imol, kag pigado gid ako. Pero bisan sila, may mga professions, kag may ikasarang sa pagbakal sa kinahanglanon nila, pero sa amon pa nagapangayo sang bugas. Ginahatagan ko man, kiti wala man ako sa pagdumot sa ila. Nagmangin maayo ang pangabuhi namon sa uma. Nagbalik na si JR sa pagsimba kung Domingo nga adlaw. Kay sadto, sang soltero pa siya, isa siya sa mga apostoles sa simbahan katoliko, sang amon nga banwa. Nalipay gid ako, kag nagupod siya sa pagsimba. Mga isagin man katuig, nga nagbalik siya sa Diyos, isa sadto ka adlaw, ginsaka kami sa balay, sang duha katawo nga armado. Alas 2:36 ang aton nga oras, ano ang natabo sa ila, kay ginsaka sila.
Hibaloon naton sa aton nga pagpanambalik. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa Padayon kita sa sulat ni Lilay. Tita Regine, isa sa ka adlaw, ginsaka kami sa balay sang duha ka tawo nga armado. Gintayaan siya. Kag ako, ginsulod man sa kwarto nga nagapangadi, kag gintayaan man. Kag pagkakita niya nga gintayaan man ako, nagsiling siya sa mga tawo, nga kung ano ang kinahanglan nila, ara man ang kasapatan, karabaw, baka, kag mga humay. Kung ano ang kinahanglan ninyo, hindi pagsakita ang asawa ko, kag kabataan. Kagindala siya sa mga tao panaaw sa balay, kaginpasaanan kami nga hindi magsugid, kag mangayo bulig, kay balikan nila kami sang kabataan ko, kag pamatsyon. Wala ako sang mahimo, kay wala kami kaingod nga panimalay. Malayo ang antad sa mga balay nga iban. Pagkalipas ng pila ka minutos, nabatian namon ang 4 kalupok sang pusil. Kag amo ang pagwa sang bata ko nga nagpanago sa idalom sang dapog. Kag siya ang nakakita sang pagtaya kay tatay niya, kag dayon panaog sa kusina kag manago. Pagkaaga na namon ginpangita si JR, kag nakita namon siya sa may talamnan, patay na. Hisa sa pangabuhi namon, kay nag-umwad kami, kag nagtarong na siya ang rason. Hasta na lang anay diri, kay may second part pa ini, tigulo sang wala na si JR. Madamoy nga salamat sa imo pagbasa, kag maayo nga hapon sa imo, kag sa katapos ang Bomba Radyo. Kung may pagpatawad ka, pagpaubos, yara gid ang grasyas ng Diyos. Madamoy nga salamat, tawag lang ako sa kay Lilay sang 4th District. Kasubo man no, just when nga nagbalik na siya sa Ginoo, nagasigi na siya sang simba, nag-umwad na ang inyong kabuhi, kag amo pa ato ang natabo sa iya. We are so eager to know kung ano ang mga hitabo sang wala na sa kabuhi ninyo si JR. Ginapasalamatan ko gid ikaw sa una nga bahin sang imong mga pag-share kag pagsulat diri sa aton Lilay sang 4th District sang Iloilo. 40 minutos makaligad ang tak ng alas 2, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most Next story for today, nagikan sa kay Inbi sang probinsya sang Iloilo. Mahal kong Tita Regine.
Kamusta naman kamo dyan? Malipayon gid kag manayanaya nga kahaponanon sa inyo tanan nga managapamati sa KLP. Subong sa mga upod ko nga permi nagapadala sang ilang mga istorya. Nabinigid sa imo Tita Reg kay sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines. You are the God who sees me. Genesis 16 verse 13. Early mornings can be painful for my friend Alma, isa ka single mom of 2. Hambal niya, when everything is quiet, worries surface. As I do household chores, I think about our financial concerns and the kids' health and studies. Sang ang iya nga bana nag-abandonar sa ila. Si Alma amo ang nagpangabaga sang responsibilidad sa pagpadako sa iya nga makakabataan, nga siya lang. It's difficult, she says, but I know God sees me and my family. Ginahatagan niya ako sang kusog para nga makatrabaho, 2 ka jobs, para makaprovide sa amon nga needs and lets my kids experience His guidance each day. Hagar, an Egyptian maidservant, understood what it meant to be seen by God. After she got pregnant by Abram, she began to despise Sarah, who in turn mistreated her, causing Hagar to flee to the desert. Hagar found herself alone, facing a future that seemed bleak and hopeless for her and her unborn child. Apang dito sa disyerto, nga ang anghel sang Ginoo ang nagpakita sa iya kag nagsiling, "The Lord has heard of your misery." The angel of God gave Hagar guidance on what to do, and he assured her of what the future would hold. From her, we learn one of the names of God, El Roi, the God who sees me. Like Hagar, you may be on a difficult journey, feeling lost and alone, but remember that even in the wasteland, God sees you. Reach out to Him and trust Him to guide you through. Dear God, thank you that I'll never have to journey through life alone. I know that you see me and will always be with me. Tita Regine, at this point in time, ako nadumduman si Miss Marie. Upod ko nga maestra, nag-transfer sa elementary school sa baryo, malapit lang sa Ilabalay. Tungod ang iyamanghod nga soldado, dito na ginassign sa Cotabato, kagwaay na upod ang ilang mga ginikanan nga puros na seniors. Ang ginhandle niya nga class, grade 1, kay ang advisor sini nagminyo sa foreigner, kagindala sa abroad. May kapid siya nga pupils, babae kag lalaki, si Lina kag si Lino. Tita Regine, pag 3rd week sang December before Christmas vacation, Miyerkules adto sang hapon, gulpi nga nag-uran, kag ang tubig nag-us-us halin sa bukid, nanultol sa suba nga ginatabok sa mga tawo pauli sa baryo halin sa Banwa. Tiyenda sadto nga adlaw sa Banwa, nga ang iloy kag amay ni Lina kag Lino nagbaligya sang ilang mga utanon kag kararuton nga na-harvest nila. Samtang ang 2 ka bata, ila lang ginpabalunan sang ila panyaga sa school. Siyempre, ginaatipan ni Miss Marie ang mga bata nga dyan lang nagakaon sang ilabalon nga panyaga sa ilang nga classroom. Nakibot ang mag-asawa pagkakita nila nga nagaguto ang galom, so nagingagaw sila panghimos, maskin waay pa maubos bakal ang kamote kagabi nga ginabaligya nanda. Ila na lang ginbilin sa ila suki nga tendahan kag maghingagaw pa uli. Apang sa mapait nga kapalaran, ang tubig sa suba madalom na, tagahawak ro nanda. Pero waay nanda baliha sa dako ang kabalaka sa mga bata. Nagatuson ang tatay sang grocery nila, kag ginakapta ng iasawa nga nagatabok sila. Karon, nakabulasot sa buho ang iasawa, kag gulpi nga nabuyan niya. Ay abaw, kadasig nga ginanod siya sa kasulog sang tubig. Ginhaboy sang tatay ang grocery, kag languyon dayon ang iasawa. Nalambot man gani niya, sang masangit sila nga duha sa puno sa nagalabaw nga kahoy. Swerte man daan, kay ang 3 ka tawo nga nagasunod sa marayo nga nakakita sa ila, nagdalagan diretso kalangoy nga sagupon sila, pero do sa waay na nagaginawa ang mag-asawa,
kag waay na nagapitik ang pulso nila. Gintuwangan sa 3 katawo sila, gindara sa takas kag ginpumping sila para makagwa ang tubig sa lawas nila. Apang waay na gid naga-respond. Tuya sa takas nangayo sa bulig sa may balay. Nga kun mahimo, buligan sila karga. Mayad, hay may karosa kag garabaw ang tagbalay. Kag iladulang ginkarga ang 2 ka patay kay marayo pa nga panahon. Daw 2 pa ka kilometros nga makaabot sa balay sa mag-asawa. 1:30 sila na disgrasya. Kag 3:00 na pasado sila makaabot sa balay sa mag-asawa. Tungod waay tawo nga naabutan sila sa balay, ang isa nagpamaan sa barangay captain kag ang 2 nangita sang banig kag habol nga matabunan sanda. Dayon ang isa nagkadto sa school kag magpamaan sa mga bata sa mag-asawa. Tuya sandaging tudlo sa classroom ni Miss Marie nga may estra sang 2 ka bata. Insigida, naglisensya si Miss Marie sa principal. Ginpapauli ang mga pupils kag ginupda ni Miss Marie ang kapid pauli sa balay nila. Pagabot sa balay, gulpi ang hiribion sang kapid kag ni Miss Marie. Kag dayon nag-istorya si Marie kag ang kapitan sa pagsolbar sang gulpi nga trahedya. Ginbuligan sang baryo kag PTCA ang pagpalubong sa mag-asawa. Dayon, sa dako nga kaluoy ni Miss Marie, nagtangra siya sa langit kag magtawag kay Lord. O Ginoo ko kag Diyos ko, buligi ako. Ako na lang ang punon ang kapid, nga gulpi na ilo sa mga ginikanan. Samtang, puwerte ang pagtiyabaw sang kapid, nga nagahiribion, kag nagaparanambiton, nanay, tatay, hindi ninyo kami pagbiyae. Hindi gid ninyo kami pagbiyae. Gani, buluntad ni Miss Marie, ginpangako sa kapitan, nga iya ang punon ang kapid, palanggaon, kag paeskwelahon. Tapos naghambal ang kapitan sa kapid, sugod karon, Lina kag Lino, ang inyo kilalahon ni Iloy kag amay, si Ma'am Ninyo Marie. Nagparapit ang 2 ka bata kay Miss Marie nga nagapungko sa siya. Ang babae sa tuon niya, kag ang lalaki sa wala. Ginakos niya, kag halukan ang 2 ka bata kag hambalan. Maghipos ron kamo kahibi, kay sinanay kag tatay ninyo, gintawag na sang aton mahal nga Dios nga mag-upod na sila sa iya ginharian didto sa langit. Diretso nila ginhalukan ila ma'am, kag puwerte man kahugot ang ila pagkupo sa pagpasalamat sa ila ma'am, Mama Marie, nga mag-ampon sa ila. Nagpasalamat si kapitan sang bulawanon nga kasing-kasing, kag dako nga gugma sa kaluoy ni Miss Marie sa 2 ka bata. Sa amo daya nga akto, kag sa diya nga punto, nabatyaga naton, how our God of mercy sees the 2 angels, Lina and Lino. How good and kind is our God to see Miss Marie's heart to adopt the 2 orphans who need her immediate help. Gipaiguan gid sang aton mahal nga Dios ang tanan, agud mahangpan sa mga tawo ang iya kabalaka, kaluoy kag pagpalangga sa aton sa pagsabat sang aton ginakinahanglan kag ginapangayo sa iya. When in fact, sugod sang June pag-transfer ni Miss Marie sa elementary school, duro ang mga nagkalat ng istorya sa baryo. Sa pangidaro ni Miss Marie nga 37 years old, nga waay pa magpamana, nga may pleasing personality man siya, maayo nga kinaiya, kag may mga admirers man siya. May personality kag professional man ang mga nagapangluyag sa iya. Nagproblema man ang mga chismosa. Insa kuno? Basi pislian? Nangita sang gwapo nga may kaya? May punong, car, house and lot pa? Ginadara lang nanda sa komedya ang pagkausisadora nanda. Kay silent type man si Marie, ahay, nagayuhom-yuhom lang kananda. Nga daw hindi, magani makaisrot, daya mga chismosa sa pangabuhi nanda, may nagapanghilabot pa sa iba. Tapos insugiran, ako kadiang, istorya ni Miss Marie, pagkita ay namon sa simbahan. Tapos ang misa. Hambal ko, pabay, ransanda, hindi pa sa paka. Mauntat man lang ran kung kapuyo na. Kagkaron, nakita nanda ang kamaturan nga si Lord may plano gali kay Miss Marie nga paampunon sang kapid nga bata bilang tunay niya nga mga anak. In the end, si Lina nakatapos sa pagkamaestra, kag si Lino nakatapos sa pagkamaestro.
teaching ang cherished dreams ang kapid sa ila paglarawan kay Mama Marinila nga maestra kag dabaw kay Lord Jesus as the world greatest teacher. Besides being our creator, our savior, our provider, our lover, our everything, and so on. That's our Lord Jesus. Tita Regina, kapoy ron ba si ikaw sa pagbasa? Ti lang anay kita magpahuway-huway. Sa sunod duman, kung makaboylo kita, makatipon sang enerhiya pang gasolina. So until next email, daghang salamat sa imo pagbasa sa ning episode. Kagabay panalingaw ang tanan nga nagapamati, kag may naani man sila nga leksyon. Mabuhay ang KLP sa adlaw-adlaw nga tanan. Mabuhay ang tanan nga mga KLP lovers. Ikaw, Tita Regine, ay imo pamilya, kag tanan nga katapo sa Bombo Radyo. Always stay safe kita tanan. Forever yours, NB, sang Iloilo Province. Beautiful story, NB. And yes, bago pa man kita ginbata, may na-design na nga maayo nga plano si Lord para sa aton. And who would ever tell, di ba? Si Ma'am Marie nga kabuot, nga klase sa nga maestra, wala nakapamana. Kay gali, destined siya nga mga instant mama para sa duha ka kapid. Nga ginbayaan sang ilang nga mga ginikanan, wala sa tiyempo, wala sa lugar, mga bata pa sila. Pero siya, ang iya bulawanon nga tagipsuon, amo ang nagtulod sa iya para siya ang mangin salili nga amay kag iloy. You're right. God sees our heart and He sees everything. See, because kay Mama Marie nangin maayo ang futuro sa duha ka mga kabataan. So bless her. Thank you so much, Gid, sa imo inbis ang province of Iloilo for this beautiful story again sa sininga hapon. Alas 2:53 ang aton nga oras, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas. Level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan.
Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit ng shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 minutos lang kag ang pinakamaayo, magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig, nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for November 16 to 22, 2025. Entertaining you has always been their top of mind. Kag silang natalana liwat nga maghatag sa inyo sa sininga Nobyembre 22, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, blasting off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazwala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa masuki sa Plazwala di Iloilo. Sa Nobyembre 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa latol na sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Inyong mga matahom nga mga istorya nga luyag nyaman nga ipalabot diri sa kahapon lamang program, pwede ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sa mga nagsulat sa mga kasaysayan nila. Pwede gid, no? Sulaton nila and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Check taliwat ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is the season of sharing, 35 days before Christmas. Magasunod na ang mga paborito nyo naman, yung mga dramas, kada hapon, pagkatapos ng KLP. Magasunod si Toyang Ermitanya, pagasundan man sa Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming inyong salamat sa inyo. Buwas naman with more beautiful and very interesting stories diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon, inyong alagad si Tita Regine para sa KLP. Good afternoon and God bless.